ก็เพื่อจะเข้างานเนี่ยเดี๋ยวยังไงเปิดขึ้นได้ไหมคะเพราะว่าหังรอทางเทคนิควุ่นวายเล็กน้อยนะคะเราจัดเป็นครั้งที่11แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทางธรรมศาสตร์กับจุฬานะคะร่วมมือกันในการจัดงานเลคเชอร์สาธารณะนะคะ2 ครั้งแล้วก็วันพฤหัสนี้เราก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะมีประชุมปฏิบัติการในแง่วิทยาการวิจัยเกี่ยวกับการเมืองทัศนาคือการศึกษาการเมืองผ่านภาพนะคะในรูปแบบต่างๆทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสื่อที่เป็นเทคโนโลยีเป็นดิจิทัลต่างๆนะคะที่มีภาพมีการใช้ภาพนะคะนั้นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะยังไงขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ก้องกิรตินะคะนำกล่าวเปิดงานค่ะ Thank you, Ajahn Janjira. So should I speak in Thai or in English? Welcome everyone. I very well aware that the opening speech is the most boring part of our seminar. So I will keep it very short because I myself never like listening to the opening speech. Dr. Roland Bleicher and Ajahn Janjira Sombat Poonsiri and all distinguished guests here and also all everyone who watched through our Facebook page. It is a great honor to be here with you today for the Humanities Public Forum program entitled Visual Global Politics, which is kindly supported by the Thailand Research Fund, TRF or SOGOWO. So today, Dr. Bleicher, who traveled all the way from Queensland, Australia. I myself graduated from Australia. We just realized that actually we graduated from the same university, Australian National University. So we from the down under. Also Ajahn Janjira. Dr. Bleicher will be presenting his impressive work on images, emotions, and security dilemmas inside the Korean demilitarized zone, which is a very timely topic because tomorrow these two guys, these two leaders will have a meeting. So on behalf of the Faculty of Political Science, Thammasat University, I would like to extend a warm welcome to Dr. Roland Bleicher and all attendants. And they have a script for me. I will not read it. I don't want to bore anyone because it's Ajahn Janjira's job to explain the career and the intellectual biography of Dr. Roland Bleicher. But I myself came across his work when I was a PhD student, especially the work that I impressed very much and actually inspired me is the book called Popular Dissent, Human Agency and Global Politics, one of seminal work of Dr. Bleicher. So I myself very excited today to have a chance to welcome him and have an honor to invite him to give a talk at our faculty. And I strongly believe that everyone will hear a very exciting and stimulating talk from Dr. Bleicher. That's it for my job. And hope you enjoy the discussion and hope we have a fruitful discussion today. Thank you very much. So, thank you so much, Ajahn Prajack, who kindly take some time from his meetings, many meetings for us today. So, I would like to introduce Dr. Bleicher to you, the audience. In so doing, I have to speak in Thai, so please excuse me. เดี๋ยวขอแนะนำประวัติอาจารย์ไบลเคอร์นิดนึงนะคะอาจารย์จริงๆเป็นคนที่มีประวัติ
ชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานที่มหัศจรรย์มากนะคะอาจารย์เป็นพลเมืองโลกคนหนึ่งนะคะอาจารย์เกิดที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็เรียนด้านกฎหมายมาจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ตัดสินใจหลังจากเรียนจบปริญญาเข้าใจว่าก่อนปริญญาตรีนะคะเดินทางท่องเที่ยวในอินเดียแล้วก็มาที่ประเทศไทยเมื่อ38 ปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเห็นเมืองไทยในช่วงที่ยังไม่มีรถไฟฟ้าและรถติดขนาดนี้นะคะจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไปเรียนหนังสือนะคะที่โตรอนโตแล้วก็กลับมาที่เรียนที่ออสเตรเลียต่อนะคะทีนี้พออาจารย์จบระดับปริญญาโทเนี่ยก็ได้ไปทำงานในฐานะคณะกรรมการที่ดูแลพื้นที่ปลอดอาวุธนะคะในชายแดนเกาหลีเหนือใต้ท่านอาจารย์ก็อยู่ในคณะกรรมการนี้เป็นเวลา2 ปีนะคะอาจารย์พูดภาษาเกาหลีได้บ้างแล้วก็สังเกตปรากฏการณ์สังเกตความขัดแย้งสังเกตอารมณ์ของผู้คนนะคะที่อยู่ในพื้นที่ความขัดแย้งแห่งนี้นะคะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไปเรียนต่ออีกครั้งหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็อาจารย์เขียนงานวิทยานิพนธ์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับอาจารย์ประจักษ์แล้วก็คนที่ทำงานด้าน social movement ด้านการประท้วงที่สำคัญหลายคนในโลกนะคะงานที่อาจารย์ประจักษ์พูดถึงนะคะก็คือPopular Dissent Human Agency and Global Politics นะคะงานวิจัยของอาจารย์ไบรเคอร์เนี่ยแบ่งเป็น3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มด้านการต่อต้านขัดขืนนะคะก็ดูจากบริบทโลกนะคะว่าการต่อต้านขัดขืนของปัจเจกบุคคลแล้วก็ของกลุ่มผู้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยส่งผลต่อการเมืองโลกอย่างไรนะคะงานกลุ่มที่2เนี่ยอาจารย์สนใจทฤษฎี IR แล้วก็อาจารย์เขียนงานที่จริงๆแล้วที่ฉันอ่านตอนเรียนปริญญาโทแล้วก็ตกใจอาจารย์เขียนงานที่เรียกว่า forget IR theory ก็คือใช้ทฤษฎีเรื่องการลืมแล้วก็พูดถึงว่าการลืมเนี่ยสำคัญอย่างไรในการเข้าใจทฤษฎี IR นะคะจากนั้นเนี่ยอาจารย์งานกลุ่มที่3ที่อาจารย์สนใจเนี่ยก็จะเป็นงานที่แตกออกมาจากงานทฤษฎีเชิงวิพากษ์นะคะอาจารย์สนใจเรื่องอารมณ์แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยภาพที่มีผลต่ออารมณ์ของผู้คนในบริบทการเมืองโลกนะคะนั้นก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะก็คือประวัติการทำงานของอาจารย์เนี่ยอาจารย์มีลิสต์ publication ที่ยาวมากนะคะเยอะมากเพราะฉะนั้นพวกเราไปดูที่เว็บไซต์ของมหาลัยควีนส์แลนด์ตอนนี้อาจารย์สอนอยู่ที่คณะเรียกว่ารัฐศาสตร์คณะการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะที่มหาลัยควีนส์แลนด์นะคะ Alright without further ado That was quite a long introduction sorry ก็เดี๋ยวจะบอกรูปแบบการพูดคุยวันนี้นิดนึงนะคะอาจารย์จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ดิฉันจะทำหน้าที่สรุปแปลให้สั้นๆนะคะอาจจะใช้เวลาประมาณสัก45 นาทีในการพูดแล้วก็ดิฉันจะสรุปแปลรวมๆกันเนี่ยน่าจะไม่เกิน1 ชั่วโมงครึ่งถึง1 ชั่วโมง 45 นาทีจากนั้นเราจะเปิดฟลอร์สำหรับการถามตอบนะคะ Alright floor is yours Hello everyone. Good evening. And to start with, my research. Faculty here for also thanks to Professor Hunt for greatly appreciate to be here. Professor we had to leave, but also here. Also a very years and asking correctly. I teach about lines and humor set.
Thanks. What you want to do is give me advice. They say angle คมในชายแดนเกาหลีเหนือใต้ในพื้นที่ที่เรารู้กันก็คือเป็นพื้นที่ angle security issues on the Facebook. อาจารย์โรแลนด์ขอบคุณหลายท่านนะคะดิฉันคงไม่ต้องแปลนะคะทีนี้อาจารย์อยากจะพูดถึงวันนี้เนี่ยนะคะก็คือสถานการณ์ความมั่นคงในชายแดนเกาหลีเหนือใต้ในพื้นที่ที่เรารู้กันก็คือเป็นพื้นที่ปลอดอาวุธพื้นที่ปลอดกำลังทหารนะคะซึ่งตั้งขึ้นมาหลังจากที่มีการลงนามหยุดยิงกันระหว่างเกาหลีเหนือใต้นะคะทีนี้อาจารย์อยากจะอาศัยประสบการณ์ในการทำงานที่นั่นเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วเนี่ยโดยคุยให้เราฟังว่าสถานการณ์ในพื้นที่ DMC เนี่ยเป็นอย่างไรผ่านรูปภาพ It's a paper that's experimental, but also a paper that also different aspects of my work that I have to have done in isolation, not on area of research. I run the program at Mission Politics. So this is one aspect. The other one is I will draw on work on use my own experience to gain legitimate insights and on Korea, which visited 30 years and working. All of these works I've done separately. First time I'm trying to bring it all together into one thing. คือการพูดคุยวันนี้นะคะจะมาจากงานหลายชิ้นของอาจารย์นะคะซึ่งเคยทำแยกกันไว้นะคะก็จะเป็นงานด้านฉันขอใช้คำภาษาอังกฤษแทนภาษาไทยจะเข้าใจมากกว่า Visual Politics นะคะก็คือการเมืองทัศนานะคะอาจารย์ทำงานเรื่อง Visual Politics นะคะแล้วก็ทำงานเรื่องอารมณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะแล้วก็อาจารย์อยากจะทำความเข้าใจสถานการณ์ในเกาหลีเนี่ยผ่านวิธีที่อาจารย์เรียกว่า auto ethnography วิธีที่เรียกว่าภาษาไทย ภาษาไทยจะแปลไทยเป็นไทยไม่รู้เรื่องนะคะ auto ethnography นะคะคนที่เรียนมนุษยวิทยาจะเข้าใจกันดีเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังอีกทีนะคะแล้วก็อันส่วนสุดท้ายก็คือสถานการณ์ด้านความมั่นคงในเกาหลีที่อาจารย์เคยทำวิจัยมา But it started off, I was asked by people who edit the special issue of a journal, the European Journal of International Security, to do something experimental. So I said yes, and I sat down and started writing about my experience in Korea, and I hit 25,000 words before I even got halfway through. So the task then is I had to bring that down to an 8,000 word paper, so that it's coherent. And also I had about 500 photographs. For a journal article, I had to choose about 8 photographs to work with. And this is one of them, so I had to choose a number of photographs that took 30 years ago in the DMZ to make that happen. So, อาจารย์จะอธิบายวิธีวิทยาที่เรียกว่า auto ethnography นะคะอีกสักนิดนึงแต่ว่าอาจารย์พูดถึงเบื้องหลังว่าสั้นๆก็คือว่าอาจารย์ต้องเขียนบทความทางวิชาการนะคะแล้วก็ต้องเขียนให้เหลือ 8,000 คำโดยมีใช้รูป500รูปนะคะก็เป็นเรื่องยากมาก So when I reduced my long draft to a shorter one, there's 2 criteria that I applied. First one is I had to focus on the question of what can autoethnography, what can my experience and my photographs add to the situation in Korea that we cannot otherwise know.
The danger of autoethnography is self-indulgence. Like, you don't care about me, you don't care about my experience. So my experience only matter the extent that I can say something different about the situation in Korea. So that was ultimately my main task. And I presented my work in Europe, in Groningen, in Geneva, later on in Brisbane, and I'm now at the stage where I have a draft, and I would like to present this draft to you in hopefully a more refined form. อาจารย์ก็บอกเนื่องจากมันต้องเขียนบทความให้สั้นนะคะก็เลยต้องมีวิธีการเลือกภาพที่จะมาใช้ในการเขียนบทความนะคะหลักเกณฑ์สำคัญก็คือดูว่าคือภาพไหนที่สะท้อนประสบการณ์ของอาจารย์ในพื้นที่ DMC ในเกาหลีเหนือใต้มากที่สุดนะคะแล้วก็ที่จะมาพรีเซนต์วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆร่างของบทความที่อาจารย์เขียนไว้นะคะซึ่งหวังว่ามันจะเป็นร่างที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ So the key points I want to make today, the key arguments are two parts. First one is a conceptual argument about the use of visual autoethnography. That's how I call it, the use of my own images to theorize politics. And what I want to say is that this is a very useful method, not because I have more authentic, better insights, not because my photographs give somehow unique insights that are different from others, but because they allow us to rethink some of the prevailing dominant ways of understanding Korean politics. There's a lot of feminist research on positionality that draws upon this research, how sort of positions from the margin can help us rethink the issue. Then I want to make two empirical points drawn from my experience and from my own sort of work in the DMC to show that there's two obstacles in my view that we can learn from autoethnography. One is the presence of what I call militarized masculinities, of how certain forms of militarization are present in both North and South Korea, and they permeate the entire security situation on the peninsula. And the second set of insights I want to show is, again, through my experiences, that it's impossible to be neutral, be objective. And that, I think, has very big consequences about how we approach North Korea, politically, ethically, in terms of foreign policy, and so on. So I'll go into detail about that, but that's what I hope to sort of show in the next, whatever time we have, a conceptual argument about visual autoethnography, two empirical arguments. One about militarized masculinity, how that drives security policies. The other about the impossibility of objective. อาจารย์พูดถึงโครงสร้างของการบรรยายวันนี้นะคะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ยอาจารย์อยากจะเสนอในแง่คอนเซ็ปต์ว่าวิธีการศึกษาอย่างนี้นะคะที่อาจารย์เสนอไป autoethnography เนี่ยเป็นการศึกษาแบบที่ใส่ใจคุณค่าใส่ใจความเห็นส่วนตัวแล้วก็คิดว่าผู้เล่าเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้นะคะอันที่สองเนี่ยเป็นข้อเสนอนะคะที่เกี่ยวกับดิฉันขอใช้คำว่าเป็นข้อเสนอที่เกี่ยวกับประเด็นแล้วก็วิธีนะคะวิธีมองโลกนะคะวิธีมองประเด็นนะคะประเด็นที่อาจารย์เสนอก็คือว่าในพื้นที่ DMC เนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าการสร้างความเป็นชายที่เป็นความปกติหมายความว่ามันเกิดวิธีคิดเรื่องความมั่นคงนะคะและวิธีคิดเรื่องความมั่นคงเนี้ยมันสะท้อนความเป็นชายบางอย่างแล้วก็มันถูกทำให้เป็นปกติอย่างไรนะคะในพื้นที่นี้อันที่สองก็คืออาจารย์เสนอว่าการจะเข้าใจความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเป็นกลางนะคะ So a big part of the paper is about visualizing the demilitarized zone, the DMZ, where I worked in Panmunjom. Just a few words of background. I presume most of you have some basic understanding of Korean history, but just to be very quick, Korea was was part of the Japanese colonial empire. At the end of the Second World War, when the Japanese empire was dismantled, basically the Soviet Union and the US divided Korea along the 38th parallel.
The Americans installed a regime in the south, the Soviets installed the regime in the north. From 1950 to 1953, big war between North and South Korea. In June 1953, there was eventually a stalemate. There was an armistice that was signed. And along the 38th parallel, there was the creation of a demilitarized zone. It's a 4-kilometer long buffer zone between North and South Korea. อาจารย์เข้าใจว่าพวกเราอาจจะคุ้นกับความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้อยู่บ้างนะคะแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังเร็วๆเพื่อจะเป็นฐานในการพูดต่อไปนะคะอาจารย์พูดถึงประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือว่าเกาหลีเนี่ยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็หลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสหรัฐเข้าแทรกแซงความขัดแย้งนะคะระหว่างฝั่งเหนือกับฝั่งใต้นะคะแล้วก็นำไปสู่สงครามตั้งแต่ปี1950ถึง1953นะคะสงครามเนี่ยผลก็คือว่ามีการหยุดยิงแต่ว่าไม่มีสนธิสัญญาสันติภาพนะคะหยุดยิงเนี่ยนำไปสู่การสร้างเส้นแบ่งระหว่างเหนือใต้ที่38นะคะแล้วก็เส้นแบ่งเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดอาวุธพื้นที่ปลอดกำลังทหารก็คือใครเข้าไปไม่ได้2ฝ่ายเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในฝั่งของตัวเองแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลางเว้นว่างไว้ As part of the armistice was a clause that said neither side is allowed to augment its weapons potential. And to supervise that clause, the armistice created a so-called Neutral Nations Supervisory Commission. It consisted of delegations from Switzerland and from Sweden in the south and from Czechoslovakia and from Poland. They were located in Panmunjom, in the border village where the armistice was created. Initially, there were about 180 Swiss people, and I worked in that commission from 1986 to 1988. But the purpose of the commission changed. It became impossible to basically keep the arms race from Korea. So there were lots of weapons, and by the time I arrived, the purpose of this commission, the Neutral Nations Supervisory Commission, was to basically be a linkage between North and South Korea at a time when there was basically no interactions at all between North and South. อาจารย์ก็เล่าถึงงานของตัวเองนะคะที่พื้นที่ปลอดกำลังทหารนะคะหลักๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดกำลังทหารตามข้อตกลงในการหยุดยิงนะคะก็มีการตั้งคณะกรรมการนานาชาติขึ้นมาเพื่อกำกับดูแลทีนี้อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในทีมนะคะทีนี้ปรากฏว่าหลังจากปี1953มาเนี่ยจนถึงปีที่อาจารย์เริ่มทำงานปี1986เนี่ยนะคะไอ้ข้อตกลงที่จะไม่ติดอาวุธแล้วก็ไม่สะสมกำลังอาวุธกันเนี่ยยากมากนะคะปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายก็เตรียมพร้อมกำลังทหารกันหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเลยเปลี่ยนไปนะคะก็คือเป็นการสร้างการเชื่อมความสัมพันธ์กันก็คือสร้างช่องทางสื่อสารให้กับฝั่งเหนือและใต้ So I arrived in Korea in 1986. I worked there for 2 years as a Swiss member of the Neutral Nations Supervisory Commission. That was my office, and our task, we met every day with people involved in the various parties, with Americans, United Nations soldiers, with North Koreans, Chinese, and so on. And the job also involved regularly traveling back and forth to North and South Korea. That's me on the very right, looking slightly younger than today. And so what the next step of the paper does is to try to and I'm Swiss originally, that's why I'm there. I'm Australian too, but originally I'm Swiss. I was drafted into the Swiss military. And then I had later on I had a chance to serve for 2 years in that commission. So what the next step of the paper does, it does a conceptual justification of autoethnography, of how there's some debates on that in the social sciences. A long tradition says we can look at the world objectively, that a writer has nothing to do with research. We should just be objective. And people increasingly argue that we cannot take ourselves from the research. Like when we write, we make choices. We
bring ourselves into the research project. And autoethnography goes a step further and says we can actually use our own experiences to advance research in legitimate ways. ก็อาจารย์พูดถึงประสบการณ์ทำงานเล็กน้อยนะคะในทีมที่ต้องเดินทางข้ามพรมแดนนะคะก็เลยให้ดูรูปนะคะฝั่งรูปทางขวามือสุดนะคะที่ใส่แว่นตาเป็นเหมือนนักร้องในบอยแบนด์นะคะก็เป็นอาจารย์นะคะทีนี้อาจารย์พูดถึงงานของตัวเองเนี่ยก็คือว่าส่วนแรกของเปเปอร์ที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยเป็นการพยายามจะอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องไม่ถือว่างานวิชาการเป็นกลางได้แล้วก็นำมาสู่วิทยาที่อาจารย์เรียกว่าออโตเอธโนกราฟีนะคะนี้อาจารย์ก็ประเด็นหลักก็คือว่าอาจารย์เสนอว่าในทางสังคมศาสตร์เนี่ยเรามักจะยึดว่าเวลาเราศึกษาอะไรเนี่ยต้องเป็นกลางใช่ไหมคะเรื่องที่เราศึกษาเนี่ยถึงจะมีน้ำหนักอาจารย์เสนอว่าไอ้เนี่ยทำไม่ได้นะคะความเป็นกลางเนี่ยยากมากทุกครั้งที่เราศึกษาอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจเนี่ยเป็นผลจากคุณค่าส่วนตัวนะคะแล้วอาจารย์ก็เลยเสนอว่าการใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในการศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่า So I take that one step further and use my own photographs. That's why I call it visual autoethnography, and to see how my photographs can help me rethink the issues at stake. There's some interesting research, particularly from feminist scholars, being done on that. There's two one I can think of. There's Leni Vastapa and Sara Sarme, the Finnish scholars who have used photographs as well in that purpose or in that thing. Now, why is the visualization of the demilitarized zone important? What is it about images of Korea, images of the DMZ that is important? There's a very interesting paradox. On the one hand, we have what one can call a hypervisibility of the Korean DMZ. Whenever there's politics, we see images of the DMZ. This blue building, that was my office. That's my office, you know. That's where the leaders between North and South Korea meet. Like the border is in the middle of the building. The border between North and South Korea is in the middle of the building. So they meet right there. So we often see images of Korea from the DMZ, from Panmunjom, symbolizing the conflict. But no one has access to the DMZ. The DMZ is a militarized zone. Civilians can't go there. So normal people never get to see the DMZ. They only get to see images of the DMZ. And images we know are always partial. They're always someone's image, they're always some interpretation. You can see here, there's lots of buildings. You don't see everything. All you can see is a certain slice. So there's a politics to the visualization of conflict of the DMZ. And in some sense, that's the beginning point for me for this investigation, is to use my own photographs to challenge this visualization, so to speak. อาจารย์ถามคำถามสำคัญนะคะก็คือว่าทำไมถึงต้องศึกษา DMZ ในประเด็นเรื่องการเมืองศาสนาทาง Visual Politics อาจารย์ก็เสนอว่ามันมี2เรื่องที่มันดูเหมือนขัดแย้งกันในประเด็นนี้นะคะเรื่องแรกก็คือเวลาที่เราคิดถึงความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้เนี่ยภาพมันชัดมากแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพที่เห็นกันคุ้นๆนะคะก็คือเป็นตึกแล้วก็เป็นตึกที่อาจารย์ทำงานนะคะแล้วตึกนั้นเนี่ยเป็นพรมแดนที่เป็นพื้นที่ปลอดอาวุธระหว่าง2ฝ่ายนั้นไอ้ภาพนี้เนี่ยมันกลายเป็นมันสร้างจินตนาการให้กับผู้คนเกี่ยวกับความขัดแย้งเหนือใต้นะคะเกาหลีเหนือใต้แต่ว่าประเด็นที่2ก็คือว่าไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าไปในพื้นที่ปลอดอาวุธนี้ได้เลยเพราะว่าพลเรือนทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปถ้าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคะคนที่ไปเที่ยวเกาหลีอาจจะมองจากไกลๆได้นะคะแต่ว่าคนทั่วๆไปเข้าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นปรากฏว่าพื้นที่ DMZ ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นผ่านสายตาคนอื่นอันนี้ที่ฉันพูดควรอาจารย์นะคะคือแล้วมันการเมืองของมันก็คือว่าคนที่ถ่ายภาพนี้ให้เราดูเนี่ยมีมุมมองแล้วก็มีมิติความเข้าใจบางอย่าง So the first impression I had when I arrived in Panmunjom in Korea in 1986 was the border is completely sealed. That's the view from my bedroom window, and it's a completely closed border. Like no South Koreans can go north, no South Koreans can go south. The only people who could cross the DMZ were our sort of 20 people from that Neutral Nations Supervisory Commission.
So it was completely sealed, very militarized, impossible to transgress. That's the bridge where prisoners were exchanged at the end of the war. And again, there's no civilians, there's no ability to travel. You cannot go north, you cannot go south. It's completely closed. Every step you do in Panmunjom is surveyed, is photographed. That was 30 years ago, before digital cameras, so they were normal cameras. But South Korean, North Koreans, they would literally photograph, film every step you do. The regime of surveillance. อาจารย์ให้ดูภาพนะคะก็คือภาพแรกเนี่ยcan you go back a little bit the seal border yeah อันนี้เป็นพรมแดนนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่กั้นระหว่างเกาหลีเหนือใต้นะคะไอ้พรมแดนเนี่ยมันถูกกั้นเอาไว้นะคะคือปิดกันแบบเหมือนเป็นพื้นที่ทางการทหารเลยนะคะทั้งสองฝ่ายก็ระแวงกันอีกรูปนึงเนี่ยเป็นรูปสะพานนะคะก็คือระหว่างสองฝั่งเนี้ยระหว่างสองฝั่งเนี้ยก็คือจะมีสะพานแต่ว่าไม่มีใครเดินข้ามกันนะคะคือเป็นพื้นที่ปลอดคนแล้วก็ปลอดกำลังอาวุธกำลังทหารนะคะnext อันนี้นะคะก็คืออาจารย์ก็ทำให้เห็นสถานการณ์ของการจับจ้องนะคะในพื้นที่ความขัดแย้งก็คือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยถ่ายรูปซึ่งกันและกันแล้วก็ดูพฤติกรรมจับจ้องพฤติกรรมซึ่งกันและกันนะคะ But at the same time, the border is more complex than we think. Usually we think of borders as a line on a map, like here, the line, barbed wire. But a lot of literature and geography is saying that borders are a lot more complex in reality. They're not just a line, they often have multiple dimensions, they're complex, they're porous. And the DMZ, for instance, is a nature reserve. Because since 1953, no people can access the DMZ. It's full of landmines. So you have an amazing biodiversity. You have a lot of birds, you have a lot of animals, untouched by people for half a century. So it's an amazingly beautiful space, a lot more complex. ปกติเวลาเราเห็นพรมแดนเห็นการกั้นกำแพงระหว่างพื้นที่ความขัดแย้งสองที่เนี่ยมันดูแบบเป็นเส้นนะคะเราเห็นในแผนที่ใช่ไหมคะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าในพื้นที่จริงเนี่ยมันซับซ้อนกว่านั้นภาพที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเข้าไปนะคะเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ต้องห้ามปรากฏว่าก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติเพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้ So I want to theorize the border, the conflict, the border not just as a physical space, as a delineated physical space, but as a mental space. Because borders don't just divide territory space, they also change how we think. They divide thought. So I'm using the work of the French philosopher Jacques Rancière to kind of look at how the DMZ delineates how we think about the world in broader terms, not just physical borders, but our thinking space. อาจารย์เลยสนใจพื้นที่พรมแดนพื้นที่ชายแดนแล้วก็ไอ้พื้นที่ DMZ เนี่ยนะคะที่กั้นสองฝั่งไว้เนี่ยจากมุมของพื้นที่ทางเรียกว่าเป็นพื้นที่ทางจิตได้ไหมคะพื้นที่ในทางจินตนาการนะคะพื้นที่ทางความคิดจินตนาการ mental space เนี่ยคืออาจารย์หมายความว่าไอ้พื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่พื้นที่ทางกายภาพเท่านั้นแต่มันกำหนดวิธีคิดของเรานะคะและอาจารย์ก็อาศัยแนวคิดของชาร์กรองซีแยในการทำความเข้าใจว่าพื้นที่ทางจิตเนี่ยมันทำงานอย่างไร So with this I want to now present the two key points I want to make in this paper. The first one is about the role of militarized masculinity. When you arrive in the DMZ, when I arrived in the DMZ, the first thing you notice, it's very militarized. There's military everywhere. No civilians have access to the DMZ. It's called the demilitarized zone, but it's in fact a very militarized zone. You only see military. And the militarization is very much performed.
know, it's staged. You have guard posts everywhere that salute you. You have people, soldiers marching. So it's very much a performed form of militarization. ประเด็นแรกนะคะก็คือไอ้พื้นที่ไอ้เนี่ยนะคะในพื้นที่ทางจิตที่เราพูดถึงเนี่ยมันสะท้อนความเป็นชายอะค่ะมันสะท้อนว่าคือในทางนึงเนี่ยพื้นที่ปลอดอาวุธปลอดกำลังทหารเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่ได้ปลอดกำลังอาวุธหรือปลอดกำลังทหารมันเต็มไปด้วยทหารนะคะดังนั้นทุกวันเนี่ยก็จะมีทหารเดินอาจารย์ใช้คำว่าเป็นการแสดงเป็นนาฏกรรมแบบหนึ่งก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเอากำลังออกมาโชว์กันแล้วก็โชว์ความเป็นชายต่อกัน And the second issue besides militarization that I think is very telling is something that comes now back to the method of visual ethnography, to my photographs. I took these photographs 30 years ago and I was fascinated by the military, by everything. I didn't notice one thing. And today I look at these photographs 30 years later, and the first thing I notice is the absence of women. Look at these photographs, there's no women. I found one photograph that has a woman in it. This is a Military Armistice Commission meeting in Panmunjom, where on rare occasions the North and South Koreans meet. They don't discuss things, they didn't discuss, they just said, our side accuses your side of violating the armistice agreement and the other way around. And here I found a photograph with a woman. นั้นอาจารย์ก็เอารูปที่ตัวเองเคยถ่ายมาทวนจากมุมของวิธีautoethnography นะคะนั้นอาจารย์ก็มานั่งดูรูปอีกทีนึงทบทวนว่าเห็นอะไรใหม่ๆนะคะถ้ากับประเด็นเมื่อกี้ที่อาจารย์ทิ้งไว้ก็คือไอ้พื้นที่ปลอดกำลังทหารจริงๆแล้วมันมีความเป็นทหารแล้วก็ทหารพวกนี้เป็นผู้ชายนะสิ่งแรกที่ปรากฏก็คือการไม่ปรากฏของผู้หญิงหมายความว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือไม่มีผู้หญิงสักคนเลยในรูปถ่ายเหล่านี้นะคะแล้วอาจารย์ก็หาหลายรูปเดียวที่เจอก็คือรูปนี้นะคะเป็นรูปที่มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงNow, as I said, on some level, it's not surprising that we didn't find women here because it's a militarized zone. But for me, surprising is that I did not notice that back then. I'm a feminist researcher. I look at gender. Back then, I didn't look at that. I grew up in Switzerland, a very patriarchal society. I was drafted into the military. I was taught how to shoot a gun, how to throw a hand grenade, how to drive a tank. I was in a tank unit. But no one taught me any gender sensitivity. So I arrived in Korea. I noticed everything, cultural difference, ideological difference in North Korea, South Korea, everything. But I was completely blind to gender issues. สิ่งที่อาจารย์ประหลาดใจเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็อันนี้เลยเป็นที่มาของวิธีศึกษาแบบนี้นะคะก็คืออาศัยประสบการณ์การมองเห็นการทำความเข้าใจตัวเองผ่านงานที่ตัวเองศึกษาด้วยเนี่ยนะคะก็คือว่าตอนที่อาจารย์อยู่ที่นั่นเนี่ยคือไม่เคยสังเกตแบบนี้คือไม่เคยเห็นว่าไม่มีผู้หญิงนะคะอาจารย์มาอ่านมาดูรูปอีกทีนึงถึงจะเข้าใจว่าไม่มีผู้หญิงนี้อาจารย์ก็เลยพยายามทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะอาจารย์ก็คิดว่าไอ้สังคมที่โตมาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจริงมันเป็นสังคมที่ชายเป็นใหญ่นะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยถูกเกณฑ์เป็นทหารดังนั้นถูกฝึกให้ยิงถูกฝึกให้สู้รบนะคะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอาจารย์เองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกฝึกให้เห็นให้อ่อนไหวต่อประเด็นเรื่องเพศสภาพ And I think this form of the literature calls it usually militarized masculinity. It permeates everything in Korea, literally North and South. And that's one of the fascinating things. We usually think of North and South Korea as being completely different, extremely capitalist, extremely communist. But you look at these two soldiers, and yes, I'm someone who works in Korea. This is night and day. This is South Korean American soldiers, North Korean soldiers. But for someone who doesn't know Korean politics, they just look a bunch of men. They look very similar. So you have this extreme similarity in North Korea and South Korea about thinking about the world that exists despite these big differences. คือภาพที่เราเห็นทั้งสองภาพเนี่ยนะคะคือเป็นทหารฝั่งเกาหลีเหนือและใต้เวลาที่เราฟังข่าวเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งสองฝั่งนี้เนี่ยต่างกันหลายเรื่องใช่ไหมคะเป็นสังคมนิยมกับเป็นทุนนิยมอะไรเงี้ยเป็นประชาธิปไตยกับเป็นเผด็จการแต่ว่าพอมาถึงเรื่องสิ่งที่อาจารย์เรียกว่า
ความเป็นชายเชิงทหาร militarized masculinity เนี่ยปรากฏว่าสองฝั่งเหมือนกันมากรูปเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกว่าฝั่งไหนคือฝั่งไหนProfessor Jaivat Satya Anand has done work on that, on militarization, and it sort of shows here that militarization means that all policy approaches are basically contingent on that framework, and not just how we analyze the problems, but how we can find solutions. They're based on military solutions. And that, to me, is a very much entrenched aspect of the conflict in Korea. It's not just about the DMZ, but all aspects of society in North and South Korea are basically framed in militaristic terms. So it's very, very difficult to find an alternative approach to Korean security, an alternative solution to the problem, because militarization already frames everything in very particular ways. I think a lot of people here would be very familiar to militarization อาจารย์ก็บอกว่าผลของภาวะไอกระบวนการทำให้คนคิดแบบทหารเนี่ยฉันคิดเรียกอย่างนี้แล้วกันนะคะกระบวนการทำให้คนคิดแบบทหารเนี่ยหรือทำให้บรรยากาศเป็นแบบทหารเนี่ยนะคะผลก็คือเราวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาแบบกองทัพแบบทหารและดังนั้นเนี่ยทางแก้ไขที่เราจะคิดออกก็เป็นแบบทหารนะคะนั่นก็คือการคิดถึงความมั่นคงแบบทหารคิดถึงการใช้กำลังอาวุธสงครามเพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบนี้มันทำให้เรามองไม่เห็นทางออกจากความขัดแย้งแบบอื่น There's a very famous and really good essay by Carol Cohn, a feminist scholar, called Sex and Death in the Rational World of Defense Intellectuals. And she shows, she goes into US, about 20 years ago, goes into US Defense Institute as a peace studies scholar, as a feminist, trying to understand what makes them think, what makes them tick. And she realizes language, everything, frames issues already in such a way that it's almost impossible to even talk about issues in other ways than militaristic ways. So I think this is a very deeply entrenched way of thinking, and in Korea, a big problem. Yeah, here we would know more, but we can talk about that maybe in the discussion period. But in Korea, I think this really frames the issue in very, very explicit ways. อาจารย์พูดถึงงานที่สำคัญนะคะจริงๆเป็นงานที่คนที่เรียนกับอาจารย์ต้องอ่านตอนปริญญาตรีนะคะก็คือตอนปริญญาโทนะคะงานของคาร์โรโคนนะคะว่าด้วยภาษากับแนวคิดเรื่องความมั่นคงนะคะผู้เขียนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในสำนักงานวิจัยด้านความมั่นคงซึ่งเต็มไปด้วยผู้ชายแล้วก็เต็มไปด้วยวิธีคิดแบบทหารนะคะเพราะฉะนั้นพออยู่ในโลกแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนในภาษาทุกครั้งที่เราพูดถึงสันติภาพเนี่ยมันคือการพูดถึงการได้มาซึ่งสันติภาพแบบสงครามอะค่ะ So that was the first point I wanted to make, and again I'll leave it fairly short, but hopefully we can have a discussion on that. And again, this image to me is the one that strikes it most. I wonder what this woman was thinking, you know, like what goes through her head. You know, she's the only woman in the entire setting. Everyone else is a man. So hopefully we can talk a bit more about that. Now, the second point I want to make is about questions of objectivity and neutrality. I was working in Swiss delegation to the Neutral Nations Supervisory Commission. So I was meant to be neutral, Switzerland was meant to be neutral, the Commission was meant to be neutral, and the neutrality of the Commission was insofar as North Korea chose two nations, Czechoslovakia and Poland, and the South chose Sweden and Switzerland. But the Swiss in general have a long reputation of being neutral in a conflict. So that was the basic premise of the entire Commission. คณะกรรมการที่อาจารย์ทำงานเนี่ยนะคะก็จะคือมีคน4ชาตินะคะทีนี้ก็จะแบ่งเป็น2ทีมที่ฝั่งเหนือกับฝั่งใต้จะทำงานด้วยนะคะอาจารย์เนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะก็จะอยู่กับเกาหลีใต้นะคะ But my experience, the reality of my experience was completely different. I arrived in South Korea. Everything was strange, you know, the culture was very strange. I lived in a US military base, that was very strange. I traveled to South Korea, it was strange, but I felt in some sense in my space, in my world. Going to North Korea, it didn't feel like my world. You know, North Korea
was very strange, a very different place, and I'll show some photographs afterwards. But I always felt I was in a completely different world. อาจารย์พักอยู่ในค่ายทหารของสหรัฐนะคะเป็นกองทัพฐานทัพสหรัฐนี้ถึงแม้ว่าจะแปลกในแง่ที่มันเป็นค่ายทหารใช่ไหมคะแต่ว่าอาจารย์ก็รู้สึกว่าไอเนี่ยโลกคือคุ้นเป็นโลกที่เราคุ้นเคยแต่ว่าทุกครั้งที่ต้องข้ามไปฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยมันแปลกมากเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่ไม่คุ้นเคย And to me, again, using my own photographs to look at that, I look at these two photographs where I'm on the one hand with South Korean officers, on the other hand with North Korean ones, and I look a lot more relaxed with South Koreans than I look with North Koreans, where I seem to be more stiff because it's a different world. I grew up in Europe, in Switzerland during the Cold War. Everything is black and white. There was black and white during the Cold War. You know, you were either a capitalist or communist, and your entire mindset, everything you do, revolves around this very dualistic sort of view of the world. So I couldn't be neutral. It was impossible to be neutral. You know, I couldn't approach North Korea in neutral terms. ภาพสองภาพนะคะถ่ายกับเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งเกาหลีเหนือและใต้ก็จะเห็นว่าอาจารย์มีท่าทีต่างกันก็คือภาพหนึ่ง so is that you in the Ray-Ban both yes in the middle right yeah okay both like one in North Korea one in South Korea okay of course this is both okay ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นฝั่งเกาหลีใต้อาจารย์ก็จะดูรีแลกซ์หน่อยดูแบบสบายๆนะคะฝั่งเกาหลีก็จะดูแบบเครียดนะคะเพราะว่าคืออาจารย์ก็อธิบายว่าโลกที่อาจารย์โตมาในตอนนี้มันเป็นโลกของสงครามเย็นนะคะนั้นโลกเนี่ยมันเป็นขาวดำมากนะคะขาวดำก็คือเราเห็นพวกเราก็คือเป็นพวกโลกเสรีพวกฝั่งตรงข้ามฝั่งศัตรูเนี่ยเป็นพวกโลกคอมมิวนิสต์นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์ต้องอยู่กับคนสองกลุ่มนี้มันก็เปรียบเทียบกับโลกที่อาจารย์มามันขาวดำแบบนี้ Even speaking about Korea, it's impossible to be neutral. You know, as soon as you open your mouth in the Korean language, you have to commit whether you're North and South Korean, whether you say 한국 사람 or Chosun saram. You know, like so it's impossible to even speak in objective terms about North Korea. And in some sense, the second point I want to make now and elaborate on, we can do as much or as little, is implications of that impossibility to be neutral, the impossibility of looking at North Korea in objective terms. จากประเด็นเมื่อกี้เพราะว่าโลกที่อาจารย์เห็นในพื้นที่ความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้เนี่ยมันเต็มไปด้วยประสบการณ์ส่วนตัวถูกไหมคะฉะนั้นการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยโดยที่ปราศจากอคติแบบเป็นกลางเนี่ยยากมากทั้งที่อาจารย์ต้องทำงานในคณะกรรมการที่ต้องเป็นกลางใช่ไหมคะทีนี้อาจารย์ก็ให้เขาสังเกตว่าคือความยากยังอยู่ที่ภาษาด้วยค่ะคือเวลาที่คุณจะพูดถึงคนเกาหลีเหนือและใต้เนี่ยคำที่ใช้พูดถึงคนสองฝั่งเนี้ยก็เป็นคำที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นเป็นกลางในแง่เนี้ยยากมากมันอยู่ซึมลึกอยู่ที่ประสบการณ์ชีวิตซึมลึกอยู่ในภาษานะคะนั้นอาจารย์กำลังจะไปถึงส่วนที่สองของการบรรยายก็คือว่าอะไรเป็นนัยยะนะคะของการที่เราเนี่ยไม่สามารถเป็นกลางได้เลยในภาวะความขัดแย้งแบบนี้ So I want to do a double reading of North Korea. I want to first do a reading where I present how we normally visualize North Korea and how we usually think about North Korea. That is North Korea as an irrational state, as a crazy state, as a very dangerous state, as a threat to international security. That's basically how we authoritarian and dangerous. That's the image we have of North Korea, and it's a correct image. But it's also an impartial or a partial image. It's only part of the story, and we often don't see the other part of the story. So I want to use then my images to show you there's a different aspect of North Korea, and it's very important to take this aspect into account when we try to understand why North Korea acts the way it does and how we approach North Korea in political terms. อาจารย์เลยจะชวนนะคะทำสิ่งที่เรียกว่าการอ่าน2ชั้นรู้แปลถูกไหม double reading นะคะคือการอ่าน2ระดับ2ชั้นนะคะก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงเกาหลีเหนือเนี่ยภาพที่เราเห็นในหัวภาพแรกก็คือเป็นภัยคุกคามถูกไหมคะซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าไม่ผิดสักทีเดียวเพียงแต่ว่าไอ้ภาพเนี้ยมันไม่ได้เป็นกลาง
มันมาจากวิธีคิดที่เฉพาะบางแบบนะคะแล้วมันเป็นภาพลักษณ์บางอย่างอาจารย์ก็เลยอยากจะชวนดูว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ This image sort of encapsulates that. It's an image from one of the U.S. Army camps in the DMZ. And when you go enter the DMZ, you encounter a lot of guard posts. And they always, every 5 minutes, a soldier will salute you. And they will either say, "Keep up the fire, sir," or they will say, "In front of them all, sir." That means in front of all the communists, all the bad people. We are here in front of the bad people. We are basically saving freedom, we're saving the good life, we're saving the Western world. So it's very much a black and white, emotionally driven black and white word, and North Korea is basically the evil other that has to be, kept at bay, and through militaristic terms, that's where militarism comes into play again. นั้นอาจารย์ก็พาดูฝั่งความเป็นไปในฝั่งฐานทัพอเมริกันก็คือฝั่งเกาหลีใต้นะคะที่อาจารย์ไปทำงานอยู่อาจารย์ก็บอกว่าทุกครั้งที่เดินผ่านเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยคืออะไรคะตะเบะ ตะเบะใช่ไหมนะคะนั้นไอ้การทำความเคารพเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการให้กำลังใจกันว่าให้สู้ต่อไปให้เอาชนะศัตรูนะคะแล้วก็ให้คล้ายๆปราบความชั่วร้ายทุกครั้งที่พูดเนี่ยก็คือหมายถึงว่าโลกเนี่ยมันแบ่งเป็นระหว่างโลกที่เราเป็นฮีโร่กับอีกฝั่งเนี่ยเป็นภัยคุกคามเป็นศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาเนี่ยก็แสดงสะท้อนถึงโลกทัศน์แบบนี้ So the first reading I want to do is now to show what our normal images of North Korea. Now, I compare here visual imaginations of North Korea, but also political perceptions of North Korea. So again, I use my photographs from North Korea to show that. One aspect is obviously it's a very authoritarian state. It's a state very much based on hagiographical sort of worship of the leader, Kim Il-sung back then when I worked there, Kim Jong-un today. So everything revolves around the leader. Like wherever you go, there's always worship of the leader. This is the kindergarten rehearsing the birth story of Kim Il-sung. อาจารย์ก็ชวนดูสิ่งที่เราเรียกว่าจินตนาการเชิงทัศนาของภาษาไทยก็บางอย่างคือภาพเนี่ยมันชวนให้เราคิดอะไรอะค่ะภาพเนี่ยมันเราเห็นภาพมากกว่าสิ่งที่เราเห็นมันมีจินตนาการในภาพด้วยนะคะนั้นเวลาเราเห็นภาพเหล่านี้เนี่ยมันเป็นตัวแทนของเกาหลีเหนืออย่างไรนะคะอันแรกก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นอำนาจนิยมทุกอย่างเนี่ยยึดอยู่ที่ตัวผู้นำนะคะทุกวันนี้ก็คือเป็นคิมจองอุนนะคะ Every room would have portrait of Kim Il-sung, everything national history revolves around Kim Il-sung. It's really so present that after 1 week in North Korea, I thought Kim Il-sung had invented the sun, had invented the automobile and everything else. You just have no other information. Like North Korea is completely closed. There's no other source of information. You can't read newspapers from the outside world. You can't, there's no internet back then, but even today. So literally the only information you have is about the glorification of Kim Il-sung. It's a very powerful form of control to control people's mind. If you grow up in that society, you never have any comparison with it. We can compare today, but if you grow up in North Korea, there's no comparison. I think people here are familiar with that too. เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นเนี่ยคือเป็นภาพห้องเรียนนะคะแล้วก็คล้ายๆวิธีความรักของคนต่อผู้นำในเกาหลีเหนือเนี่ยมันถูกผลิตผ่านตำราประวัติศาสตร์นะคะฉะนั้นในตำราเนี่ยถ้าคุณอ่านตำราประวัติศาสตร์เกาหลีเหนือคุณก็จะเชื่อว่าผู้นำเนี่ยผลิตทุกอย่างนะคะเทคโนโลยีทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกเนี่ยผู้นำเป็นคนผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยตำราเหล่านี้ในทางนึงเป็นการสร้างความเป็นฮีโร่ความยิ่งใหญ่ให้กับผู้นำนะคะเพื่อจะได้ไม่เห็นโลกทัศน์แบบอื่นไม่เห็นโลกแบบอื่นเลยที่ไม่มีผู้นำแบบนี้นะคะ And you see normal socialist architecture, similar than Eastern Europe during the Cold War. You see a lot of poverty. You see a lot of
cars that were very basic. And we're seeing construction sites that the only machinery was an assault tank, and the rest was just 5,000 people with shovels trying to construct the highway. Yeah, so that's an accurate image. The image we have of North Korea as a failed economy, as a state not able to basically uphold the need of its citizens. ภาพนี้นะคะก็สะท้อนภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบากของผู้คนในเกาหลีเหนือซึ่งตรงข้ามกับโฆษณาชวนเชื่อของผู้นำนะคะนั้นการระบบเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยก็คล้ายๆผู้คนก็ยากลำบากแล้วก็เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยปรากฏเท่าไหร่ So the prevailing image we have of North Korea, it's an authoritarian state, it's massive human rights violation, and it's irrational. It acts very irrationally. We always see these portrayals of Kim Jong-un as a crazy guy with a crazy hairdo who just acts irrationally. Rational, dangerous. And if you look at the policy approaches, and again, we can spend a lot of time analyzing that. I wrote an entire book on that topic. Policies have gone back and forth in the US and South Korea. But in essence, there's two key elements to every approach to North Korea. One is to approach North Korea through threats, military threats, and we've seen that time and again, most lately with Trump to threatening North Korea with nuclear invasion if they don't obey. The second element of containing North Korea is through sanctions, economic sanctions. Again, North Korea has seen sanctions for many years through the UN, through the US, through a range of different countries. So that's the prevailing image: is an irrational rogue state. That's why I called it in an essay a few years ago: a rogue is a rogue is a rogue. We see North Korea as a rogue state, irrational, that can only be contained with threats and military sanctions. น่าสนใจมากครับเพราะว่าภายใต้วิธีคิดเกี่ยวกับเกาหลีเหนือแบบนี้เนี่ยผู้นำสหรัฐแล้วก็ผู้นำโลกตะวันตกอื่นๆเนี่ยก็มักจะเห็นว่าเกาหลีเหนือเนี่ยมีลักษณะ2อย่างนะคะก็คือ1เป็นพวกไร้เหตุผลนะผู้นำเป็นพวกสติไม่ค่อยดีนะคะอันที่2ก็คืออันตรายนะคะฉะนั้นพอคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ยทางออกมีอยู่2ทางหนึ่งก็คือเมื่ออันตรายก็ต้องใช้กำลังทางทหารปราบปรามแล้วก็กำจัดภัยนั้นนะคะอันที่2ก็คือคว่ำบาตรนะคะคอนเทนก็คือทำให้ภัยคุกคามเนี่ยมันน้อยลงนี้ทั้งหมดนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยเขียนบทความนะคะที่เกี่ยวกับวิธีคิดแบบนี้อาจารย์ก็บอกว่าวิธีคิดเกี่ยวกับเกาหลีเหนือว่าเป็นรัฐเกเรเนี่ยมันไม่พาเราไปไหนก็กลายว่ารัฐเกเรคือรัฐเกเรคือรัฐเกเรคือรัฐเกเรนะคะ And we can maybe discuss that later on in more detail, but if you look at several decades of US foreign policy and South Korean foreign policy, there's been shifts towards between a confrontational approach and an engagement approach. Certain periods during Clinton, for instance, were more engagement-oriented. Others during Bush were much more aggressive. Now, I don't know what it is now. It's kind of just every day is something different, so it's hard to see a pattern. Same with South Korea. South Korea had a period of engagement, doing a couple of presidencies under Kim Il-sung and a couple of other presidents, and then periods where it was very hardline. But the underlying assumption always was basically North Korea needs to be contained with threats and sanctions, and it's in essence an irrational state. เพราะฉะนั้นในช่วงประวัติศาสตร์ของนโยบายการต่างประเทศของสหรัฐที่พยายามจะรับมือกับเกาหลีเหนือในฐานะภัยคุกคามเนี่ยนะคะก็คือจะมีอยู่2อันสลับไปมาก็คือการเผชิญหน้ากับ engagement ก็คือการพยายามจะใช้มาตรการทางการทูตนะคะเจรจาก็ดีหาทางออกที่ไม่ใช่การทหารก็ดีนะคะทีนี้มาตรการแบบเผชิญหน้าเนี่ยเราก็เห็นในรัฐบาลบุชนะคะมาตรการแบบทางการทูตเนี่ยก็เห็นในสมัยคลินตันทีนี้ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงนะคะมันประหลาดทีนี้ทั้งสหรัฐและเกาหลีใต้เนี่ยก็ใช้2แนวทางนี้สลับไปมา So
So I want to show that this perception is not wrong, prevailing, but it's really only part of how North Korea looks like. There's more to North Korea, and because it's so impossible to be objective, it's very different to see a different side to North Korea in terms of politics, but also in terms of visuals. So I use my own photographs from back then to show that there's different aspects about North Korea, partly about everyday life in North Korea. The prevailing image we have of North Korea is one of a land of no smiles, authoritarian society, brutal, where people suffer and do nothing else. But my experience in North Korea is that, it's not fun always, like it's a harsh society, but people make the best of it, and they do whatever they can to make a life. เพื่อที่จะพาเราออกจากวิธีคิดเกี่ยวกับเกาหลีเหนือแบบเดิมๆที่อยู่บนฐานของภัยคุกคามอยู่บนฐานของรัฐเกเรเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะเสนอมุมมองอื่นๆนะคะอันแรกเนี่ยก็คือเรามักจะมีสมมุติฐานว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ผู้คนไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยเป็นมิตรนะคะแต่อาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วคนก็พยายามจะเอาชีวิตรอดแล้วก็พยายามจะอยู่กับสิ่งที่พวกเขามีจริงๆก็ไม่ได้เป็นความทุกข์มากขนาดนั้น There's a very famous photographic essay in foreign policy of North Korea, the land of no smiles, and again, that doesn't look like it, and that's slightly staged. That's in Myeongdong in Kim Il Sung's birthplace. But like you walk around in Pyongyang, you see children, you see people just doing whatever they're doing. And that's, for instance, it's not at all a staged photograph. It's two women in Pyongyang just doing their work. So to me, that sort of is an image of North Korea that challenges this prevailing image of a completely authoritarian state where everyone is suppressed, where people have no saying at all. เมื่อกี้เราดูภาพเด็กนะคะก็คือในภาพเนี่ยเด็กยิ้มหัวเราะแต่ว่ามันมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ว่าเป็นดินแดนแห่งการไม่ยิ้มมีดินแดนที่ไร้รอยยิ้มนะคะดังนั้นภาพที่อาจารย์เห็นเนี่ยจริงๆตรงข้ามกับสิ่งที่สื่อหรือว่าที่เรารับรู้กันทั่วๆไปนะก็คือว่าเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่เป็นอำนาจนิยมผู้คนมีชีวิตยากลำบากอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นอาจารย์ก็เห็นว่าไอ้ภาพที่อาจารย์ถ่ายเนี่ยคนพยายามจะมีความสุขกับสิ่งเล็กที่เขามีเนี่ยเป็นการท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเกาหลีเหนือโดยทั่วๆไป There's an increasingly large body of literature now that tries to show that we know a lot more about North Korea than we assume. The stereotypical assumption is North Korea is a hermit kingdom. We don't know anything that's going on. It's authoritarian. But a lot of literature in the last 5 to 10 years, partly from defectors, partly from scholars, has shown that we know a lot about North Korea. It's a lot more complex. There are markets within North Korea that are happening. People have a lot more knowledge of the outside world through videos, through radios, through a range of different means, traveling to China for food and coming back. So we, besides the headline or behind the headlines, among scholars is now a recognition that North Korea is a lot more complex than the media stereotypically assumes. เรามักจะเข้าใจว่าเกาหลีเหนือเป็นดินแดนที่หลับไหลนะคะเราไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเท่าไหร่แต่ว่าเอาเข้าจริงอาจารย์ก็เสนอว่ามันมีงานศึกษาจำนวนมากที่ตอนนี้ผลิตออกมาแล้วก็บางครั้งก็ผลิตออกมาจากพวกที่หนีออกมาจากเกาหลีเหนือนะคะงานเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นว่ามันจริงๆแล้วเกาหลีเหนือก็มีระบบตลาดบางอย่างมันไม่ได้เป็นเศรษฐกิจแบบปิดซะทีเดียวนะคะมีระบบตลาดบางอย่างแล้วก็ผู้คนจริงๆมีความรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกพอสมควรนะคะผ่านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆSo in some sense, with the conceptual framework of these photographs I took and the insights, I then in my paper want to ask, or I think I want to stress that we need to ask, how does the world look like from North Korea? Imagine we sit in North Korea. How does the world look like? If you do that, you will find one key factor, I think, and that's the unbroken presence of basically American nuclear hegemony in East Asia. จาก
ลูกพวกนี้นะคะที่พยายามจะท้าทายความเข้าใจทั่วๆไปเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเนี่ยอาจารย์ก็ตั้งคำถามว่าสำหรับคนเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะโลกเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะคะเขามองเห็นโลกแบบไหนนะคะนั้นจากคำถามนี้อาจารย์ก็พบว่าความเข้าใจของเราเนี่ยเกี่ยวกับเกาหลีเหนือที่มีเนี่ยมันได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เรียกว่าอำนาจนำของสหรัฐซะเยอะนะคะ If you look at just some simple historical facts, the US is the only nation that has used nuclear weapons in Hiroshima and Nagasaki, so very close to Korea. The US has officially contemplated the use of nuclear weapons during the Korean War. At the end of the Korean War, the US introduced ground-based nuclear weapons into South Korea. North Korea never allowed Chinese or Soviet nuclear weapons, so there were nuclear weapons in South Korea directed towards the north. And more recently, several US presidents, Bush and Trump, they explicitly threatened North Korea with preemptive nuclear strikes. เมื่อกี้แก้นิดนึงนะคะคือมุมจากมุมของคนเกาหลีเหนือเนี่ยโลกที่เขาเห็นเนี่ยเป็นโลกที่อเมริกาเนี่ยคอยแต่จะข่มขู่คุกคามอยู่เสมอนะคะคือมองจากมุมที่อเมริกาเนี่ยแสดงฐานะความเป็นเจ้านะคะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาทำก็คือขู่เกาหลีเหนือหลายรอบมากตั้งแต่ช่วงสงครามเกาหลีนะคะจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตีนะคะแล้วก็การข่มขู่เนี่ยก็ดำเนินมาเรื่อยๆในรัฐบาลที่ผ่านๆมาหลายครั้ง So, if you were North Korea's foreign minister or North Korea's defense minister, what would you do? The rational thing to do would basically be to want to develop nuclear weapons. You know, you've been threatened by a huge state. You know, North Korea is a tiny country, very poor. You're threatened by the biggest power in the world with nuclear weapons. What else would you do other than develop your nuclear weapons, your own nuclear weapons as a deterrent? Kissinger would do that. If Kissinger were foreign minister of North Korea, that's what he would do. It's the rational approach to do so. คือเพราะฉะนั้นเมื่อถูกข่มขู่โดยสหรัฐหลายๆครั้งเนี่ยคุณจะโต้กลับยังไงทางเลือกที่มีเหตุผลที่สุดก็คือขู่กลับด้วยอาวุธนิวเคลียร์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่นี้มันก็ค้านกับความเชื่อของเราทั่วๆไปว่าเกาหลีเหนือเนี่ยไร้เหตุผลNow, to say that is not to justify North Korea's human rights violation. North Korea is a terrible state, it's authoritarian, it's awful, that's a different issue. But it's to try to understand why North Korea acts the way it does. Not crazy, in fact, it's very smart. It's a tiny country surrounded by ideological enemies, and for half a century, it survived. Now, it managed to survive, which is no matter what you think about North Korea, that's a very kind of impressive feat. So, as a result, I think it's important that we don't look at North Korea as a crazy rogue state, but try to understand what makes North Korea think. You know, why does North Korea act the way it does? ที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ได้จะให้ความชอบธรรมกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าระบอบอำนาจนิยมในเกาหลีเหนือนะคะแต่ว่าพยายามจะทำความเข้าใจว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจริงๆเป็นประเทศที่ฉลาดแล้วก็เอาตัวรอดมาได้ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทั้งๆที่เป็นประเทศที่เล็กแล้วก็ถูกข่มขู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องคิดจากหลักการและเหตุผลบางอย่าง But I think the two factors that I tried to identify in my paper, the presence of militarized masculinities, the presence of sort of this very militarized understanding of security issues, of society, of conflict solution, together with the impossibility to see North Korea in neutral terms, of being very much engulfed in Western kind of view, makes it extremely difficult to kind of understand North Korea for what it is. นั้นไอ้จากปรากฏการณ์ที่เมื่อกี้แสดงให้เห็นเนี่ยก็คือว่าไอ้ภาวะความเป็นชายเชิงทหารเนี่ยนะคะถ้าจะเข้าใจอันนี้เนี่ยเรามองจากมุมของตะวันตกไม่ได้เลยถ้ามองจากมุมของตะวันตกเนี่ยเราจะไม่เห็นมุมมองอื่นๆเกี่ยวกับเกาหลีเหนือAnd I think this is where innovative forms of conflict resolution would have to be developed at the level of foreign policy, at the level of conflict resolution,
at all levels of society to find solutions to the Korean conflict outside the normal militaristic solutions, outside the stereotypical kind of perceptions of North Korea, to see how can we understand the conflict differently, what kind of approaches can we pursue to find solutions that are different from those that have been tried. Because the main approach that has been tried, as I've mentioned, the one revolving around threats and sanctions, it hasn't worked. We've used it for 50 years. North Korea is still there. North Korea still tries to develop nuclear weapons. Prevailing, realistic, militaristic approach has failed. So we need to find a different way of understanding North Korea to get to some kind of peaceful resolution. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะออกจากความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้เนี่ยนะคะมันต้องใช้แนวทางแก้ไขปัญหาเนี่ยที่มันสร้างสรรค์แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆมากกว่านี้นะคะเราต้องคิดถึงทางเลือกแนวทางที่เป็นทางเลือกโดยที่ออกไปจากแนวทางเดิมๆไอ้แนวทางที่ใช้กันมาเนี่ยจริงมาจากวิธีคิดแบบสภาพจริงนิยมในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็คือเห็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นศัตรูเป็นภัยคุกคามนะคะนั้นทางแก้เวลาที่เรามองโลกแบบนี้ทางแก้ก็คือกำจัดภัยคุกคามคว่ำบาตรนะคะแต่ว่าจะทำยังไงถ้าจะออกจากไอ้ลูปอันนี้นะคะจะทำยังไงที่จะคิดถึงหนทางใหม่ๆ So to conclude, sort of wrap up some of the key points I've tried to make is, as I said, the whole purpose was to rethink questions of security in Korea by using my own photographs, my own experiences. And I've said I've tried to avoid self-indulgence. It's not about me. I don't matter. These photographs are 30 years old. No one cares about 30-year-old photographs. But it's about what we can learn from them, including, for me, how my relationship to these photographs changed over 30 years. For instance, that I managed to see now questions of gender, militarization that I couldn't see before, that I could see that I was biased, that I was not objective in this approach. And the argument I've tried to make, the dual argument, is about these forms of militarized masculinities and the impossibility to be neutral, and the extent which that really shapes our perceptions of North Korea, our perceptions of security issues on the peninsula. เพราะฉะนั้นอาจารย์เริ่มจะเข้าสู่ส่วนสรุปนะคะก็คือว่าข้อเสนอของอาจารย์เนี่ยจากการศึกษาคือการกลับไปดูภาพเก่าๆที่ตัวเองถ่ายเนี่ยมีอยู่ 2-3 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือมากกว่านั้นนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปเรื่องแรกนะคะก็คือว่าเราจะคิดถึงประเด็นเรื่องความมั่นคงแบบใหม่ได้อย่างไรนะคะอาจารย์ก็เสนอว่าการทำความเข้าใจภาพหรือการย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆเนี่ยมันทำให้อาจารย์ทบทวนอคติของตัวเองคือทบทวนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราตอนแรกเนี่ยเรามองไม่เห็นมันเรื่องความเป็นทหารหรือว่าเรื่องความอ่อนไหวทางเพศสภาพเนี่ยมันเป็นผลจากอคติเป็นผลจากวิธีคิดบางอย่างที่มาจากการเติบโตนะคะแล้วก็เรื่องที่2เนี่ยคล้ายๆการมองเห็นแบบนี้นะคะช่วยให้เราเนี่ยทำความเข้าใจภาวะไดเลมม่าก็คือภาวะความมั่นคงแบบทางแพ่งเนี่ยนะคะพวก IR ก็จะได้ยินคำนี้บ่อยๆความมั่นคงแบบเขาควายเนี่ยคือมันไม่มีทางออกเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเปลี่ยนโลกการมองเห็นโลกใหม่เนี่ยไอ้ภาวะความทางแพร่งเนี่ยมันอาจจะหายไป And the conceptual point I want to develop is a methodological one around how can we use visual autoethnography as a legitimate research method. What can we gain from that, not just in this paper, but in general, how can we use our own experiences, our own photographs, and make that useful? I'll talk a lot more about that tomorrow. But I think the key point to make here is that my experience and my photographs don't provide more authentic insight. It's not that they're better, that they are, find some essence about things. It's more that they allow us, that my positionality allows me and others maybe to see the conflict in different terms, to see prevailing approaches from a different angle, which in turn would allow us to rethink some of these issues. And a lot of feminists have done good work on that. Cynthia Enloe, for instance, has for 20, 30 years theorized international politics from the margins, from
from sex workers outside US military bases, from migrant workers, and by doing so, she has really been able to rethink power relationships in international politics in very powerful ways. เมื่อกี้แปลเกินนะคะพอดีสไลด์ข้างบนเลยแปลเกินคืออาจารย์ก็เสนอว่าวิธีการมองโลกโดยใช้วิธีแบบauto ethnography เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือช่วยให้ผู้ศึกษาเนี่ยพยายามจะสิ่งที่อาจารย์เรียกว่า reposition ตัวเองใหม่นะคะก็คือเปลี่ยนวิธีการเห็นปัญหาใหม่นะคะอาจารย์ยกงานของนักทฤษฎี IR คนสำคัญแล้วก็เป็นนักทฤษฎีสตรีนิยมด้วยนะคะก็คือซินเทียโลเนี่ยคือซินเทียโลมองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมุมชายขอบก็คือมุมของผู้หญิงแล้วก็จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงที่เป็นโสเภณีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จากมุมของคนชายขอบเหล่านี้เนี่ยโลกของเขาเป็นอย่างไร These are some of these issues that I would appreciate feedback from you. The essays at the moment on the review is the European Journal of International Security. I probably will get some critical feedback and have to address some issues. Some of the things that I still struggle with. One is exactly what exactly can autoethnography add? What's the added value of autoethnography? How can I avoid being self-indulgent? It shouldn't be about me. Again, it's not about my experiences. It's about understanding the Korean security situation. Let's stop here. นั้นอาจารย์ก็คือทิ้งประเด็นเอาไว้นะคะฝากให้เราช่วยกันคิดแล้วก็ถกเถียงหลังจากการบรรยายนะคะเดี๋ยวจะมีช่วงถามตอบเนี่ยก็คือการวิเคราะห์แบบสิ่งที่เรียกว่า auto visual เนี่ยไม่รู้จะแปลว่าอะไรคือก็คือการมองภาพการกลับไปดูภาพเนี่ยนะคะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะในการศึกษาประเด็นในการเมืองโลกแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เราศึกษากันอันที่สองก็คือเรากลับไปมองภาพที่เราถ่ายเนี่ยจะทำยังไงไม่ให้เป็นการแบบพูดภาษาไทยก็คือหลงตัวเองคือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ That is the question about time. The photographs are 30 years old. Should I make that more explicit about how our understanding of photographs, including my understanding, changes over time? They're the same photographs. Back then, I didn't see the absence of women. Today, that's the first thing I see. Now, what is it about time, visuality, representations, and how can we theorize that? That is the questions about link between the micro and the macro. This is about my micro experience as a young army officer. How can we extrapolate from that level up to the macro level, up to the higher level of security? What are the potentials, but also what are the problems of drawing that link? เรื่องที่3นะคะก็คือเรื่องปัจจัยเรื่องเวลาเช่นภาพเนี่ยถ่ายที่อาจารย์ถ่ายที่เกาหลีนะคะ30 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คิดอย่างหนึ่งพออีก30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความคิดมันเปลี่ยนเลยเห็นโลกอีกแบบหนึ่งภาพอะไรที่ไม่เคยมองเห็นก็ปรากฏให้เราเห็นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรต่อการกลับไปดูภาพใหม่นะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นอันที่4ก็คือวิธีการศึกษาแบบ auto ethnography เนี่ยมันเริ่มจากจุดเล็กๆก็คือเราในฐานะผู้ศึกษาใช่ไหมคะแต่จะทำยังไงให้จุดเล็กๆที่เรียกว่าไมโครเนี่ยมันไปเชื่อมกับประเด็นใหญ่ในทางทฤษฎีหรือว่าเป็นประเด็นที่ใหญ่กว่าออกไปจากตัวเราได้นะคะจะเชื่อมโยงของเรานี้อย่างไร And the last issue is, what exact roles do my photographs play? How do I use them? I did an academic article, has to be about 8,000 words and 8 photographs. I might do a short book, but for an article, I can choose 8 photographs. I have about 500. Today, I showed you about 30, maybe 40. How do I choose these 8? And do I use the photographs as illustrations of my arguments? Or do I make a very detailed discourse analysis, semiotic analysis of the photographs and actually read the photographs in great detail? So what roles do the photographs play in this analysis? Is it illustrations? Is it the substance itself? And how do I deal with that? ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือว่าในการศึกษาเนี่ย
ภาพเนี่ยมีบทบาทอย่างไรกันแน่นะคะในงานวิจัยที่เราทำมันเป็นแค่ตัวอย่างที่ช่วยขยายประเด็นที่เราอยากจะถกเถียงหรือว่าเราจะวิเคราะห์ภาพนั่นแหละนะคะนั้น2อันนี้ต่างกันใช่ไหมคะอาจารย์ก็เสนอว่าตกลงแล้วอาจจะต้องดูเรื่องนี้ว่าตกลงบทบาทของภาพอยู่ตรงไหนกันแน่เป็นตัวอย่างเป็นการขยายความหรือว่าเป็นสิ่งที่เราวิเคราะห์นะคะ yes. So that's in essence the paper. It's quite an experimental paper. It's quite different. It's not work that I usually do. My work is different, but I thought I used this chance to bring together, as I said, work I've done on visuals, on emotions, on autoethnography, on Korea, which I haven't done before. So I'm struggling. I'm trying to figure out how to make that a more compelling paper, how to make that interesting for an audience like you who might not be interested in Korea itself, but might be interested in questions of militarization, questions of autoethnography, questions of images. So in essence, any kind of feedback I could get, I would be very, very much would appreciate that. And it's a rough draft, so it can serve with improvements. อาจารย์ก็ถ่อมตัวมากนะคะเขาบอกว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยคือหมายความว่าเรื่องที่อาจารย์ทำอยู่ตอนนี้เป็นการจับความสนใจ4อย่างที่พูดไว้ตอนแรกนะคะมารวมกันเป็นเรื่องที่ไม่เคยรวมกันมาก่อนนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาในการคบคิดประเด็นให้แตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากได้ความเห็นอยากได้คอมเมนต์จากพวกเราในที่นี้จริงๆเมื่อกี้นิดนึงคืออาจารย์ทิ้งไว้ว่าประเด็นที่อาจารย์ทิ้งไว้อย่างเรื่องเชิงทฤษฎีของการเมืองเรื่องภาพเนี่ยจะพูดขยายความต่อพรุ่งนี้นะคะที่จุฬาเพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์รวมไปเลยนะคะเป็นภาคต่อกันนะคะ so is now Q&A question or โอเคงั้นช่วงนี้นะคะเราเหลือเวลาอีกเยอะพอสมควรอาจารย์เป็นชาวเยอรมันสวิสนะคะอาจารย์ตรงเวลามากyou just kept the time very well I'm Swiss. Yes. The origin of watches. We're obsessed with time. นั้นเรามีเวลาเหลือเป็นชั่วโมงเลยนะคะไม่ต้องใช้หมดก็ได้นะคะก็เอาเท่าที่เราอยากจะถามกันเชิญค่ะเดี๋ยวขออย่างนี้นะคะที่ฉันจะขอเป็น2คำถามรับมาแล้วก็จะขอแปลให้อาจารย์ฟัง So what I would do is I will collect 2 questions and I will translate them to you if it's in Thai and then you will respond. Thank you for your interesting lecture. I have several questions, but I would like to ask one question first and answer to others. So I am Japanese, I'm not Thai, and of course I was born in Japan, Tokyo, and grown up in Tokyo. So I have a different ideas and express from you completely, I think. So when you mentioned about the militarized masculinity, which is macho, I didn't feel anything from it, because I think the circumstances I grew up was quite different from you or from Western people. And Japan and Korea has a close relationship, including Japan colonized Korea since 1910 to 1945, so for almost 35 years. Yeah. And before that, Japan was influenced by Chinese and Korean culture and civilization. So our culture, Japanese culture and the Korean culture are very similar. And if we see Japanese military or self-defense forces, most of them are men. It was very difficult to find female members of the forces. Of course, it is also changing over time. But I think Thailand is also same. Thailand
have just prohibited the ladies become police or something. So I think, about the masculinities are different ideas between the Western people and the people. โอเคเดี๋ยวขออีกคำถามหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะแปลถ้าเป็นคำถามภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะแปลให้ผู้ฟังก่อนที่จะให้อาจารย์ตอบอาจารย์ประจักษ์ Thank you for fascinating presentation. I have a question related to the concept itself, the methodology, visual orthoethnography. Isn't it so? Would it be different if we just do visual ethnography, not visual orthoethnography? Because I try to respond to the challenge and questions that you asked at the end of your presentation about what is the exact added value of this methodology. So I think it's very interesting the way that you do. So the researcher taking their own photograph and then interpret and use this as a materials, right? But could we at the same time compare our photos that we take with other photos taken by other photographers? And how would it be different through different eyes? And but I think this method is quite very innovative, right? We have a lot of works doing a kind of using photos of others and study the representation and the reflections. And I think of one dissertation lately done by one scholar study how Thailand was represented during the Cold War, and they studied poster, the Time magazine cover, and the tourism industry in Thailand represent Thailand into the outside world. But they use photos of general journalists and photographers. Could we do that at the same time, doing visual orthoethnography and just visual ethnography and do a comparison? And my second question is not a question. So you have been in Bangkok for a few days already. Have you taken any photos yet? And what have you learned from your visual orthoethnography? What it tell you about Thailand? Can I translate the English question to the audience and then you take your time? สั้นๆนะคะก็สองผู้ถามหลายคำถามนะคะคืออาจารย์คัตสึนะคะอาจารย์ถามว่าคือในฐานะที่อาจารย์เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยอาจารย์มีความเข้าใจเรื่องความเป็นชายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์โรแลนด์เพราะฉะนั้นรูปที่อาจารย์โรแลนด์โชว์แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันแสดงถึงความเป็นชายเชิงทหารเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนั้นมันมีอันนี้เป็นการตีความของดิฉันนะคะก็คือว่าไอ้ความเข้าใจเรื่องสิ่งที่อาจารย์เรียกว่าmilitarized masculinity ความเป็นชายเชิงทหารเนี่ยมันมีหลายไอเดียไหมแล้วก็คนที่มาเข้าใจว่าคนที่มาจากต่างวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะเข้าใจต่างออกไปและดังนั้นตีความรูปของอาจารย์ต่างออกไปนะคะอันที่สองคำถามของอาจารย์ประจักษ์เนี่ยก็คือว่าสองคำถามนะคะก็คืออาจารย์ถามว่ารูปเวลาที่เราศึกษารูปภาพเนี่ยหรือภาพถ่ายเนี่ยอาจารย์ไบรเคอร์เนี่ยเสนอว่าให้ศึกษารูปที่เราถ่ายเองใช่ไหมคะแต่ว่ามันมีความต่างไหมระหว่างการศึกษารูปที่เราถ่ายเองแล้วก็รูปที่คนอื่นถ่ายอาจารย์ถามว่าเปรียบเทียบกันได้ไหมเราจะวิเคราะห์เปรียบเทียบกันได้ไหมว่ารูปที่เราถ่ายเนี่ยมันอาจจะมาจากมุมหนึ่งรูปที่คนอื่นถ่ายจากมุมหนึ่งมันมีการศึกษาแบบนี้ไหมนะคะอาจารย์ก็เลยยกงานล่าสุดนะคะเป็นวิทยานิพนธ์ที่ดูสงครามเย็นนะคะผ่านไทยประเทศไทยในสงครามเย็นเนี่ยผ่านโปสเตอร์ผ่านโปสการ์ดแล้วก็ผ่านหน้าปกนิตยสารไทมส์นะคะ
คำถามที่2ก็คืออาจารย์ถามว่าอาจารย์ไลเคอร์ได้ออกไปถ่ายรูปอาจารย์อยู่เมืองไทยมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะถามว่าอาจารย์ได้ออกไปถ่ายรูปบ้างหรือยังแล้วก็อาจารย์เรียนรู้อะไรจากภาพถ่ายที่ตัวเองถ่ายในกรุงเทพ I'll start with the second question and go to the first one because I think I managed to answer the second one with the first one. Or the other way around. Really good question. I think someone in Groningen asked me a similar question. What's the difference between visual autoethnography and visual ethnography? And I think that they both can coexist. I think these two feminists that I talk about, Sara Sarme, Lene Stapu, they use visual ethnography. They use other people's photographs to analyze things. I have done an essay about 10 years ago on looking at representation of HIV/AIDS in Africa, and I looked at how children who were affected by HIV were given cameras to document their lives, and how that gives us a completely different insight into stigma and so on. So I think they're both really good methodologies. I suppose my justification of autoethnography comes because I'm from a discipline where objectivity is written very large. You know, international relations is especially in the US, is very scientific. You're meant to use statistics, meant to be objective, and you're meant to have nothing to do with the analysis. So I want to sort of show that actually our experiences can matter. They can be used as a form of insight. So that's perhaps a bit of a defensive thing. But I think both methods can be used in conjunction. Maybe before I go on now. อาจารย์ตอบคำถามอาจารย์ประจักษ์นะคะเรื่องความต่างระหว่างการศึกษาภาพถ่ายที่เราถ่ายกับภาพถ่ายที่คนอื่นถ่ายนะคะอาจารย์ก็บอกว่าทั้ง2อันนี้อยู่ด้วยกันได้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับภาพถ่ายผู้ป่วยเอดส์นะคะแล้วก็ดูว่าไอ้ภาพถ่ายมันสะท้อนมุมมองทัศนคติแบบไหนนะคะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเลือกใช้วิธีศึกษาภาพถ่ายที่ตัวเองถ่ายเพราะอยากจะเถียงจากงานของ IR เนี่ยจากงานของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งมักจะเน้นว่าผู้ศึกษาต้องเป็นกลางนะคะแล้วก็สนใจพวกงานเชิงปริมาณเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากจะเถียงว่าคนศึกษาเนี่ยสำคัญแล้วก็ความไม่เป็นกลางบางทีก็สำคัญ And I think the use of autoethnography comes in play precisely to answer the question number one is in that case, for instance, I don't think the difference is between East Asia and the West, because that's how I grew up. It's the same thing. I found militarization natural. You know, I came to Korea. It all seemed natural. It seemed normal. Of course, men are in the military. I was in the military. I was drafted into the military. It seems completely normal. And that is the power of discourse: is to make something that's critical, that's constructed, common sense. To make it so commonsensical that we don't even question it, that we think it's around us, it's normal, we can't think of anything else. And to me, it's precisely this confrontation with these photographs where I look at my former self 30 years ago and I ask myself, why did you not see that? Why did you buy into that? It was so obvious, I didn't see it. But the distance to it allows me to have a different perspective and to look at how militarization has been sold, has been represented again and again and again, that we see it as natural, that we see it as normal. But it isn't. It is a form of politics, it's a form of exclusion, in terms of gender relations, in terms of other approaches to security, other approaches to conflict resolution. And that's where I think autoethnography can come into play, by showing how my own positionality allows me to have this perspective. It's not a better perspective, it's not more authentic, but it allows us to see the constructed nature of politics, the constructed nature ofคำถามอาจารย์คัตสึนะคะจริงๆก็เชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องเมื่อกี้ก็คือว่าทำไมต้องศึกษาภาพที่ตัวเองถ่ายนะคะอาจารย์ก็บอกว่าประเด็นคงไม่ได้อยู่ที่ความเป็นกลางหรือว่าความหมายของภาพคืออะไรแต่อยู่ที่มันเป็นกระบวนการเรียนรู้อำนาจของวาทกรรมผ่านประสบการณ์ตัวเองอันนี้ฉันพูดแบบรีเฟรชนะคะก็คือว่าอาจารย์เนี่ยพยายามทำความเข้าใจว่าทำไม30 ปีที่แล้วเนี่ยไม่เห็นปัญหาที่คือความปัญหาความเป็นชายเชิงทหารเนี่ยอาจารย์ไม่เคยว่ามันเป็นปัญหาถูกไหมคะแต่ว่าพอ30 ปีผ่านมาเนี่ยพอมาอ่านภาพอีกทีนึงเนี่ยมันเห็นแล้วไอ้การเห็นเนี่ยเท่ากับว่าไอ้อำนาจของวัฒกรรมเรื่องความเป็นชายความเป็นทหารเนี่ยมันปกปิด
สายตาของเราไม่ให้เห็นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการที่อำนาจทำงานผ่านภาพ In terms of my own photographs, I take photographs every day. This is my second time in Thailand. The first time it was almost 40 years ago. 30 years ago, and I came to Bangkok, I traveled to Chiang Mai, Chiang Rai in the north. I took lots of photographs. So maybe next time I present a paper about my photographs from back then. And I arrived on Friday night, and yeah, I've taken photographs every day. I put them up on social media. What I've learned, I think, militarization is one of them, a theme that I think. Then that inequality between rich and poor. But the key thing photographing that struck me is color. Thailand and Bangkok is extremely colorful, like very bright color, different colors, and we talked about that last night. That people say that's not just the visual, but it's actually how the emotions, how people react. And I come from Switzerland. I call Switzerland the land of the gray birds. Everything is gray. It's just like it's literally just gray. And here, it's incredible how much color there is in nature, but also in how boats are painted, how taxis are painted. It's just like it's very, very colorful place. ก็ตอบคำถามอาจารย์ประจักษ์นะคะว่าอาจารย์ถ่ายภาพทุกวันแล้วเรียนรู้อะไรบ้างนะคะก็คืออาจารย์ก็บอกว่า2-3 อย่างนะคะอันแรกที่เห็นชัดก็คือไอ้ภาวะการตื่นตัวภาวะทหารเนี่ยนะคะก็คืออาจารย์ก็จะเห็นอยู่ตามท้องถนนอันที่2ก็คือความเหลื่อมล้ำนะคะแต่อันที่3ที่อาจารย์สนใจที่สุดในฐานะชาวสวิสเนี่ยก็คือสีนะคะท้องถนนในกรุงเทพเนี่ยเต็มไปด้วยสีสันต่างๆเพราะว่าที่อาจารย์มาเนี่ยมันได้ชื่อว่าเป็นแบบที่มันมีสีเทาอ่ะมีแต่ความสีม่นอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสีก็จะในกรุงเทพเนี่ยสีในแท็กซี่สีตามร้านต่างๆเมื่อวานเราไปทานข้าวอาจารย์สนใจสีของอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าอาหารที่อาจารย์ทานที่สวิตเซอร์แลนด์มีสีของชีสนะคะมันจะเป็นสีเดียวนั้นอาหารที่เราทานเนี่ยมีผักหลายสีมีการตกแต่งหลายสี I just talked about our dinner yesterday okay two more takers can you ช่วยแนะนำตัวเองได้ไหมคะ It's all right. So my name is Peter Witt. I'm not currently working. I just graduated. I'm actually an ecologist, but I'm kind of interested in politics. So just a small opinion of mine. I think it would be interesting to see your comparison between your view of North Korea, like 30 years ago, and now, because right now we have like a lot of like vloggers living in North Korea who like vlog about their lives, their normal lives in North Korea every day. We have thousands of photographs because we see North Korea as a very static, society, very static country. The country that lacks dynamics, and maybe by comparing your view and other people's view foreigner who are living in North Korea right now, maybe we can see some dynamics. I think one point that is quite interesting right now is that it's maybe true that 30 years ago, people on the top level of decision making, the top military officials, the ruling class in North Korea actually believe in the threat of Americans in the Korean peninsula. But right now, I think they don't actually believe that anymore. They kind of use that image to control to hold on to their power. And I don't know how much of these knowledge kind of get into the normal people, the poor or the people of North Korea. How much are they changed? Because I do believe that in the past they actually have those fear of foreign power, but right now I don't know anymore if they still have that. Thank you. โอเคขออีกคำถามนึงค่ะเชิญค่ะท่านพีระ Thank you for your presentation. Let's say I'm going to play devil's advocate since I'm very small. In terms of your methodology, how would you actually defend against the claim against the criticism of confirmation bias
I mean, in the age of the big data and social media, we've got lots of pictures. Right? It's very easy to find some pictures and say that's been taken like 30 years ago. And like when I looked at some of your pictures, like the one that showed the two aunties, what struck me was that taken in China? How would you actually defend against such claims? My second question is, to me, I find this the presentation is actually a classic question about whether the language creates the world or the world creates the language, or whether they are mutually constitutive. So let's do some hypothetical thinking. Would adding the feminine aspect of the image, would that stop the dynamics of security dilemma in the Korean Peninsula? I mean, hypothetically speaking, would it actually change the way we view the security dilemma? Thank you. Do you want to translate this? I think I have to มีประมาณ3คำถามนะคะจาก2ท่านคำถามแรกเนี่ยสงสัยว่าตอนนี้เนี่ยคือสถานการณ์ในเกาหลีเหนือเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนด้วยเหตุผลเรื่องเทคโนโลยีก็คือผู้คนเนี่ยบล็อกมากขึ้นนะคะก็เขียนบล็อกแล้วก็มีรูปเผยแพร่ออกมามากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเกาหลีเหนือตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นอย่างเดิมก็ได้นี่ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะอันที่2นะคะก็คือว่าอาจารย์เนื่องจากอาจารย์ไบเกอร์เนี่ยบอกว่าความเข้าใจของคนเกาหลีเหนือเนี่ยก็คืออเมริกาเนี่ยคอยข่มขู่คุกคามแล้วก็ทำให้เนี่ยเกาหลีเนี่ยต้องโต้ตอบทางทหารบางอย่างนะคะแต่ว่าก็มีคำถามว่าตกลงเนื่องจากไอ้เวลาที่มันผ่านมาเนี่ย30 ปีเนี่ยคนทั่วๆไปยังเชื่ออยู่แบบนี้หรือเปล่านะคะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ยังมีฐานะเป็นแค่พอปกันดาเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อของชนชั้นนำเท่านั้นนะคะคำถามที่3ของอาจารย์พีระนะคะค่อนข้างยากนะคะอาจารย์พีระจะไปไหมคะคือเดี๋ยวจะแปลไม่รู้จะแปลถูกไหมนะคะคืออาจารย์พีระก็ถามคำถามเชิงทฤษฎีนะคะว่าตกลงเนี่ยคือในทางทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันเชื่อว่าตกลงภาษาสร้างโลกใช่ไหมมันมีดีเบตเรื่องภาษาสร้างโลกหรือโลกสร้างภาษานะคะไอ้2 อันเนี้ยมันทำงานแบบอันใดอันหนึ่งคือภาษาสร้างโลกหรือโลกสร้างภาษาเท่านั้นหรือว่ามันประสานกันค่ะตัวอย่างที่ใช้คืออะไรนะคะที่ฟังไม่ทันพูดใส่ไมค์ได้ไหมคะถ้าเกิดว่าเราแสดงให้เห็นว่าในแง่มุมของความเป็นหญิงที่ไม่ใช่ความเป็นชายมั้งไอลักษณะการมองโลกแบบความมั่นคงทางด้าน security dilemma มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับ argument ของอาจารย์ไบรเคอร์คือพูดในทำนองที่ว่าเพราะว่ามองในแง่มุมเพราะว่าภาพมันออกมาในความเป็นชายเยอะความลักษณะการหาความเป็นชายเยอะเกินมันนำไปสู่การที่ทำให้โครงสร้างแบบความมั่นคงแบบนี้การมองโลกแบบนี้มันดำรงอยู่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีการมองโดยเพิ่มความเป็นหญิงเข้าไปเราสามารถเปลี่ยนมุมมองเรื่อง security dilemma ได้หรือเปล่า Look, I'll answer in 3 parts. Just first, then your 2 parts. At the issue of how much we know about North Korea and how much North Koreans know about the outside world, for me, that's probably the most important question. I think you're on to what, in my view, is absolutely crucial. I think North Korea survives not just because it's an authoritarian state, it has the military to its rule, but it's able to control the mind of how people think. When I was there in the mid-80s, there was not much knowledge of the outside world. Literally, there was nothing entered North Korea. Some of the elites might have known something. They talked to us and other Westerners, but average population didn't know much. But that changed in the mid-1990s when there was massive famine. A lot of North Koreans went to China. They came back with discs, with information about the outside world. And more information started to enter North Korea. There's some really good books, as you mentioned, in the literature. Andrei Lankov is one of the people who writes about that, to show that actually North Koreans today, they know quite a bit
about the outside world, a lot more than back then. And the North Korean leadership knows that's probably the biggest danger to survival. If the more people know in North Korea about the outside world, the bigger the danger that's going to be social change, questions for social change. I did some study comparing East-West Germany with North and South Korea, and that's the big difference. Like, East Germans always knew about the West, North Koreans don't know about the South. But that's perhaps, in my view, if you want to promote social change in North Korea, that's the biggest factor, is to provide more outside information of the world, and that is already happening. But if we know about that in scholarly literature, mainstream perceptions, that's not a topic that is being debated in the press. You know, I think that we have insights of scholarship, but we need a lot more public awareness precisely of that factor and why it's important. So I think that's spot on. ก็อาจารย์ก็ตอบคำถามว่าคำถามดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างตรงประเด็นก็คือว่าแน่นอนสถานการณ์เปลี่ยนไปนะคะกับเกาหลีเหนือก็คือมีการอพยพออกนอกประเทศเนื่องจากภาวะอดอยากนะคะในช่วงทศวรรษ 90 แล้วก็คนเหล่านี้ก็ส่งข้อมูลกลับมาภายในเกาหลีเหนือนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนในเกาหลีเหนือจะไม่รู้อะไรเลยนะคะก็คือโลกมันก็เปิดมากขึ้นนะคะyeah and that was the one question And yeah, you have two very good and very difficult questions to answer. So let me try to take one at a time. First, the confirmation bias, as you said. Yes, that's what I'm struggling with. I have to ask myself, how can I avoid self-indulgence? This is not about me, my photographs. This is about understanding of a political issue. Otherwise, I can go and write a novel or something. You know, this is not scholarship. So it has to be about what can I add to our understanding of the Korean situation. To me, it's about starting research with a puzzle. Now, Ian Shapiro is perhaps the scholar who has argued that most in response to the US-driven sort of methodology-driven approach. He said, look, we shouldn't start with methods, whether it's big data or anything. We should start with a puzzle in the real world. And to me, puzzle-driven research is what legitimizes interdisciplinary research. Once you have a puzzle, you can basically use any kind of insight, no matter where it comes from. If it helps you answer that puzzle, it's legitimate. In other words, if it allows you to see the world differently, it allows you to get a different perspective of North Korea that you would not otherwise achieve, I think then this source of knowledge is legitimate. Whether it's a small photograph from 30 years ago, whether it's a massive amount of data that you can analyze through computational methods. A colleague of mine uses computational methods in Brisbane. But the issue is, what is your puzzle? And once you have your puzzle, you have to ask yourself, what are the best methods to answer this puzzle? So I think it comes back to that. And that's going to be my challenge, is to show that this allows me to answer that puzzle in ways that adds to our understanding of North Korea. But I think you're right in pointing out this is the hard question I need to answer. ก็อาจารย์พิระถามคำถามยากนะคะต้องอาจารย์แรมไลเคอร์ก็แกะไปทีละเรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือว่าตกลงแล้วเนี่ยการศึกษาภาพพวกนี้เนี่ยมันเป็นการตอกย้ำไอ้อคติส่วนตัวไหมคือเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนระหว่างการศึกษางานวิชาการกับการศึกษาเพื่อความเพลิดเพลินคือคล้ายๆเอาตัวเองตั้งเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือไม่ได้ศึกษาเพื่อเอาหาความรู้หรือเรียกว่าอะไรพยายามจะหามิติความรู้ใหม่ๆนะคะทีนี้อาจารย์ก็เสนอว่าสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้เรากรองว่าตกลงเราศึกษาแบบไหนแล้วก็จะป้องกันไม่ให้การศึกษาเนี่ยกลายเป็นการตอกย้ำอคติหรือตอกย้ำไอ้ความตัณหาส่วนตัวเนี่ยนะคะก็คือดูว่าประเด็นที่เราสนใจประเด็นที่เราอยากจะรู้เนี่ยมันเรื่องอะไรแล้วก็เครื่องมืออะไรที่จะช่วยให้เราเนี่ยหาองค์ความรู้นั้นได้อาจารย์ใช้คำว่า insight ก็คือทำให้เราคล้ายๆมีวิธีมองเกี่ยวกับประเด็นนั้นได้อะไรที่จะช่วยให้เราเนี่ยพยายามจะวิเคราะห์ประเด็นนั้นได้คือประเด็นที่เราสงสัยใครรู้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนตราบใดที่เรามีโจทย์นี้เนี่ยวิธีนั้นชอบทำเสมอนะคะคือเป็นวิธีคือเส้นแบ่งมันคือช่วยให้เราเห็นประเด็นมากขึ้นไหมนะคะ And then your second question, like, would a feminist foreign policy
immediately solve the problem of North Korea? No, of course it would not. I mean, a few things. One is it's not just about feminism, it's just about finding alternative ways of thinking about North Korea. But I think the most difficult, most entrenched problems in society, there's never a quick solution to them. I can maybe illustrate that through the first book that was mentioned on popular dissent. This is a research project that started out of my PhD, and it emerged from when I observed massive demonstrations in South Korea back then against the regime of Chun Doo-hwan, military dictatorship. The demonstrations, there was like 500,000 people in the street, and the general in power, Chun Doo-hwan, he was forced to resign. So I wanted to investigate that. I wanted to see how mass demonstrations can bring down a military dictatorship. But after 3 years of research, I realized that, well, maybe mass demonstrations are not the most powerful ways of demonstrating, because often the regime was gone, but then 6 months later, another general was elected, because the most powerful forms of domination are in people's mind. They're discursive, they're about how we think about the world, not about structures. And dictatorships, whether military or not, can't just tear down an institution and think everything is fine, because it has to do with how societies think. So likewise in North Korea, like we can't just have a feminist foreign policy and everything is fine. We have to make gradual changes. We have to change about how we think about the world, and how we think about security, militarization, and that's where I think John Chira's work on humor and nonviolence comes into play. Humor doesn't change the world overnight. It doesn't give us a revolution in one day. But it changes gradually over a longer period of time how people conceptualize politics, how they open up spaces. And as a scholar, that's difficult to kind of then investigate that time factor. What is a powerful form of resistance? What is a powerful form of new foreign policy? Even if there's no empirical evidence of an immediate change, it might actually still be very important in the long run. But that opens up a whole range of difficult questions. ตอบคำถามส่วนที่2ของอาจารย์พีระนะคะก็คือว่านโยบายความมั่นคงที่มาจากมุมของสตรีนิยมเนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งเกาหลีเหนือใต้นะคะสิ่งที่จะช่วยเปิดโอกาสในการแก้ปัญหาได้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับปัญหาใหม่หมายความว่าตั้งคำถามใหม่เลยว่าทำไมไอ้เนี่ยมันถึงเป็นปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนอาจารย์เรียกว่าการเปลี่ยนวัฒกรรมคือเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกคือตั้งต้นจากประเด็นว่าทำไมสิ่งที่เราเห็นว่าไอ้การแก้ปัญหาด้วยวิธีการทหารเนี่ยมันถึงในตัวมันเองเป็นปัญหาอันนี้ที่ฉันเพิ่มนะคะดังนั้นอาจารย์เล่าถึงงานชิ้นสำคัญเป็นหนังสือเล่มแรกนะคะก็คือการต่อต้านขัดขืนของประชาชนนะคะความสนใจแรกของอาจารย์เนี่ยก็คือไปดูอาจารย์สนใจขบวนการประท้วงที่เกาหลีซึ่งนำไปสู่การโค่นล้มรัฐบาลทหารในช่วงเวลานั้นนะคะช่วงทศวรรษ 80 แต่ว่าอาจารย์บอกว่าพอศึกษาไปได้ 2-3 ปีเนี่ยปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการโค่นล้มรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้ไปนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าคนไม่เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับสถาบันเกี่ยวกับอำนาจเนี่ยในที่สุดเนี่ยรัฐบาลทหารก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆในเกาหลีนะคะในไทยก็คุ้นกันอยู่ที่สันติบาลไปแล้วนะคะ He got a secret police so I make sure that he's gone before we discuss anything national นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็สนใจว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดมาจากการเปลี่ยนความคิดค่อยๆเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในฐานะนักวิจัยเนี่ยคือการจะประเมินว่าตกลงไอ้การเปลี่ยนแปลงนี้มาจากปัจจัยไหนกันแน่เนี่ยลำบากมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าไม่นับปัจจัยเรื่องเวลาเนี่ยคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะแบบผิวเผินเท่านั้นแต่ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงลึกๆว่าคนเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดอย่างไรโอเค well we got actually quite plenty of time but I might propose that maybe we end the session at 3:30. We have around 20 minutes to go. Yeah, and those who still have burning questions, feel free. Those who would like to discuss with Professor Roland Bleicher later, then you can just take your time. Private, for private discussions. So, โทษนะคะเริ่มเป็น2 ภาษาเริ่มงงนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัดเวลาอย่างนี้นะคะ3:30เราเลิกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นใครมีคำถามส่วนตัวก็มาคุยกับอาจารย์ได้เผื่อใครที่อายไม่กล้าถามในที่สาธารณะนะคะเก่งงั้นขออีก2คำถามค่ะสุดท้ายเชิญค่ะอาจารย์คุณค่ะ thank you for your lecture. It's really interesting for me as an historian. And would you please go back to your last slide with the list of your points? No, the last one, with the list of your points, self-indulgence, roles of photographies, and all that. Yes, thank you. I have some responses and questions, and I think what strikes me is that we repeat many times about avoiding self-indulgence, but while doing research using your own experience, your own thoughts, your own interpretation would be self-indulgent. I mean, this is probably the most different point between disciplines. We art historians embrace subjectivity. I mean, it's about me, my thoughts, my interpretations, and we take them seriously as academics. And that leads to Ajahn Prajak's questions about visual autoethnography or visual ethnography. I mean, it can be both. And what's wrong with doing autobiography? And these photographs and the way you discuss them proves that it's actually about you and the way you see them, because the way you interpret these photographs partly relies on your experiences over there and in the present moment that you went back to them and saw something that you did not see before. So that is very personal, and I don't think that it is a self-indulgence. I mean, there's nothing wrong with having ourselves in our own research work, but it seems to be very difficult for some other disciplines. So probably the most useful thing is just to break through this, and that probably allow you to see these photographs in a more refreshing ways, and you won't get caught in this dilemma about talking about my own works, experience, and at the same time repeating the point of not to be self-indulgent. You know, it's just nothing wrong with being subjective. So that is my response to the self-indulgent issue. And my question is about these photographs. Originally, what are they? You took these photographs for your personal collection, or was it part of your work over there? What is the records of some events, or it's completely out of your personal interest? What are they at that time? Can I take one more question and then we wrap it up? คำถามสุดท้ายค่ะ Last question. Okay. มีไหมนักศึกษาถามได้นะคะ Some of them came all the way from the other campus outside Bangkok. Well, I'm going to be here afterwards if you want to talk to me face to face. In private, yeah. Okay. So. Well, I have 2 questions to answer, or 2 points to answer, and they're both really good. And I think it really goes to tell about the importance of disciplining boundaries. And that's one reason why I love working with art historians. I work with a colleague, Sally Butler, in art history, and same thing, like we have much more in common.
Look, in our discipline, as I've mentioned, it's partly I'm slightly defensive because I come from international relations, social science, and the traditional assumption is you have to take yourself out of the result. Like you present your research as if you had nothing to do with it, which is crazy because every research project, even an empirical research project, is based on an author making certain assumptions, designing a research, designing statistical tools, whatever it is. The author is always in there. So you're right. And I've done an essay on autoethnography about 10 years ago, colleague Morgan Brigg, where we made that point. Look, you have to make room for using one's own experiences because they can be a legitimate form of research. They can be, and we try to then defend that to discipline that is skeptical in principle. But that's sort of what I'm coming for, but I'm fully with you. I think that I have to do, but because I write for an international relations journal, I also need to anticipate critiques and I need to be able to defend them to make sure that this is legitimate. But I think that's precisely what I'm trying to do. That's a form of research. Why I took the photographs? Should I answer that later? Why I took the photographs? For one, I have a draft of the essay. If you like it, I can circulate it, send me an email in which I answer that as well, because I got that question before as well, to be more transparent about the photographs, why I took them, how I chose them. I have about 500, why I chose the ones I have here, so I have to methodologically be more transparent. But I choose them for the same reason I photographed stuff in Bangkok the last few days, because I just love to walk around the world and I love visuals, I take photographs, so they had no critical purpose, they were part of my job. I never thought I would ever publish them or do anything with them. They sat in my mother's cellar for 30 years, you know, and about 2 years ago, when I was asked, can you do an essay, I went to a cellar and I bought a cheap digital converter and I just digitalized all my photographs and I did something with it. But I never intended to publish them. So they were not a systematic record. And I would also probably have to write about my bias of types of photograph I took. Why did I photograph this, not that? But that's where they come from. That will have to be, or is part of the methodology of writing it up. Just say where they come from, why I took them, how I was constrained taking photographs in the DMZ in North Korea, what I could do. So that is part of it. And I wish the political scientists were as tolerant as the art historians about the use of autoethnography and visuals. Yes. Or you want to translate first? Better for the audience so they can follow up with the conversation. อาจารย์ธนาวินะคะจากภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะคณะโบราณคดีศิลปากรนะคะเป็นบ้านเรานะคะอาจารย์ถาม2คำถามนะคะก็คือคำถามแรกเนี่ยทำไมต้องไปหลีกเลี่ยงไอ้อาการยึดตัวตนเป็นศูนย์กลางยึดอัตตาของผู้ศึกษาเนี่ยคือเราพยายามหลีกเลี่ยงอาจารย์ถามคำถามมาใช่ไหมว่าเราต้องในการศึกษาผ่านภาพเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงภาวะอัตตาสูงไหมคือแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งหลงตัวเองไหมนะคะอาจารย์ก็บอกอาจารย์มาจากdiscipline หรือว่าสาขาวิชาที่เชื่อว่าความรู้เนี่ยมาจากฉันเป็นผู้ที่ตีความแล้วก็ฉันมีบทบาทฉันมีอำนาจในการที่จะคือวิเคราะห์จากมุมของตัวเองได้นะคะแต่ว่าจากมุมของสังคมศาสตร์เนี่ยอันนี้ค่อนข้างยากนะคะเวลาที่จะเขียนหนังสือเนี่ยเขียนใส่ I เนี่ยยังยากเลย It's quite difficult for social scientists too to write an article and use I the word I right so it's the way to detach yourself from the text so ดังนั้นคำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยไป defend ต้องไป defend ขนาดนี้ทำไมนะคะต้องไปแบบทำไมตัวเองถึงไปอยู่ในงานไม่ได้นะคะอาจารย์ก็บอกว่าในวิธีคิดแบบนี้ว่าในงานศึกษาสังคมศาสตร์ต้องไม่มีตัวเราเนี่ยเป็นวิธีการดิฉันใช้คำว่าจัดระเบียบขององค์ความรู้นะคะจัดระเบียบผู้ศึกษาก็คือทำยังไงให้ผู้ศึกษาเนี่ยยอมรับจุดยืนบางอย่างขององค์ความรู้สาขาความรู้นะคะใน IR เนี่ยก็คือวิธีการหนึ่งก็คือคุณต้องทำตัวเป็นกลางแล้วก็ไม่เอาทัศนคติอคติตัวเองไปใส่ในงานที่ศึกษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะทำงานกับคนจากสาขาความรู้อื่นมากกว่านะคะเพราะว่าจากการข้ามสาขาเนี่ยมันทำให้การยึดอยู่กับ IR เนี่ยลำบากนะคะ
ำถามที่2ของอาจารย์ธนาวิก็คือว่ารูปที่อาจารย์โรแลนด์เลือกมาเนี่ยอาจารย์ถ่ายด้วยเหตุผลอะไรมาจากเหตุผลส่วนตัวหรือว่าถ่ายเพราะว่าต้องทำงานนะคะมีวิธีการเลือกรูปแบบไหนนะคะอาจารย์ก็บอกว่าคือตอนที่ถ่ายยังไม่ได้คิดจะมาตีพิมพ์นะคะคือถ่ายแบบชอบแล้วก็สนใจเฉยๆเหมือนอย่างที่อาจารย์ถ่ายรูปในกรุงเทพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพิ่งมีเมื่อ2 ปีที่แล้วที่มีคนชวนให้มาเอารูปของอาจารย์เนี่ยมาเขียนบทความนะคะอาจารย์ก็เลยเริ่มที่จะจัดการรูปแล้วก็เริ่มเขียนบทความจากรูปที่ตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้องอธิบายเยอะเหมือนกันว่าทำไมถึงเลือกรูปแค่นี้จากรูปจำนวน500รูปถ่ายด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยค่ะในบทความก็ต้องอธิบาย so อาจารย์โทษค่ะสุดท้าย interaction ค่ะThe reason I asked the first questions is that I find it probably a little bit problematic is that if you have to defend yourself to be neutral, 100% objective, that would probably be a problem to defend your methods for using autoethnography because it's about your own experience. It's about you. For the second questions about the origin of these photographs, so if they are not part of your work, there's nothing official about them. I'm just wondering that if you see them and you see something that you did not see at the time of taking of these photographs, probably the relationship and roles of photographs, the relationship between you and photographs and the role of photographs is that photographs here are not triggers of memory. So we usually talk about photographs as a record of the past, and then when you see them, you recall something. But in this case, when you see them, you see something that you did not see at the beginning. So they are not a trigger of memory, but rather how they perform on you, is that they kind of generate new meanings, and that those new meanings probably link to your presence, not your past. I have presented this paper, I think about that 4 or 5 places in Groningen, in the Netherlands, at a workshop, two-day workshop in Chiba, at the university, in Brisbane at a conference, and here, and this is by far the best feedback I got. This is incredibly spot on, difficult at times for me to challenge, very useful, so huge thanks to you. This is just amazing. The whole issue of not trying to defend my project as objective, you're right, it can be. In some sense, I guess I wasn't trying to, and I should make it explicit, not so much that I'm trying to see my thing is objective, I'm trying to see how my photographs and my relationship to them, not about providing more authentic research, authentic insights, but about finding different ways of understanding conventional security policies. That's in some sense, and it doesn't have to be objective. It can be subjective, but that's to me the goal. It is to understand security members in ways that are different. But I might spell out precisely that this is not about objectivity. It's not about which I think it is impossible. And yes, with the photographs, yeah, it's not about absolutely. And again, I need to spell that out. It's not about using them to recollect memory, to recreate memory, but it's about the performativity of photographs, the relationship to photographs and people, and about the politics of seeing, the politics of photographs are never value-free. They always have a politics. I'll talk about that a lot tomorrow. They have a politics in terms of what they represent, what they leave out, but also how we see them, how we interpret them. A photograph only makes sense in relation to other photographs, to our memory, to our relationship with them. And so we'll have to find a way of making that more explicit as well. So really thanks for making me think. อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์พรีเซนต์เรื่องนี้มาหลายที่นะคะ4-5 ที่ใน
โลกตะวันตกก็เยอะนะคะแต่ว่าคำถามจากฟลอร์เราเนี่ยดีที่สุดนะคะแล้วก็มีคนยิ้มภูมิใจอยู่ข้างหลังนะคะ ดีที่สุดแล้วก็ค่อนข้างตรงประเด็นนะคะอาจารย์ธนาวีเนี่ยถามต่อว่าอันนี้พยายามรีเฟซใหม่ถ้าผิดอาจารย์แก้ได้นะคะแปลเองได้นะคะคือถ้าต้องมาดีเฟนเรื่องความเป็นกลางเนี่ยคือเหมือนกับว่าวิธีคิดการใช้เรื่องแนวทางแบบออโตเอสโนกราฟีเนี่ยตัวมันเองบอกอยู่แล้วว่าไม่เป็นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ make sense ที่จะต้องมาพูดถึงความเป็นกลางในงานใช่ไหมคะอาจารย์ไรเคิลก็บอกว่าถูกนะคะก็คือว่าการใช้ approach นี้ในการศึกษาเนี่ยตัวมันเองเพื่อจะยืนยันว่าวิธีการมองโลกเนี่ยมันเป็นกลางไม่ได้แล้วก็อาจารย์ใช้approach เนี้ยเพื่อจะคล้ายๆอยากจะเสนออะไรบางอย่างเกี่ยวกับวิธีคิดเรื่องความมั่นคงนะคะว่าทุกครั้งที่เรามองเรื่องความมั่นคงเนี่ยเราไม่สามารถมองมันอย่างเป็นกลางได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าเรามาจากมุมไหนของอำนาจนะคะโอเคประเด็นที่2นะคะก็คือว่าอาจารย์เมธาวิเนี่ยถามว่าขอโทษนะคะธนาวิถามว่าบทบาทของรูปภาพคือรูปภาพที่อาจารย์ใช้เนี่ยเป็นรูปส่วนตัวถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเวลาที่เราถ่ายรูปส่วนตัวเนี่ยแล้วเรามาดูอีกทีเนี่ยเพื่อแบบรำลึกความหลังใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับอาจารย์ไบรเกอร์เนี่ยดูเหมือนว่ามันเป็นการแสวงหาความหมายใหม่ของรูปเวลาที่อาจารย์มาดูมันอีกครั้งเนี่ยแสวงหาความหมายใหม่ในภาวะปัจจุบันมากกว่าที่จะย้อนกลับไปหาวันเก่าอะไรเงี้ยนะคะนั้นอาจารย์ก็บอกว่าใช่นะคะเพราะว่ารูปเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นนาฏกรรมอะค่ะคือมันตัวมันเองแสดงอะไรบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ใช้รูปในฐานะคืออยากจะทำให้เราเห็นว่าการเมืองของการมองเห็นของคนถ่ายภาพของคนที่มองภาพเนี่ยมันคืออะไรเพราะฉะนั้นรูปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความทรงจำซะทีเดียวแต่ว่ามันเป็นตัวสะท้อนของกระบวนการทางการเมืองบางอย่าง Alright I think we're reaching the end of the seminar. Would you like to give the concluding remarks and we wrap this up? Look, I think the main concluding remark I want to say is that feedback was absolutely fantastic and I really appreciated it. I will be spending my evening in the hotel basically writing down notes and ideas and that's always when it works best when it's in the head. So I'll be spending until late tonight, I think, trying to deal with all the various questions. So I want to say thanks to all of you for really fantastic feedback. And also thanks to Janjira for the translation, which is, I know, a very, very difficult task to do, kind of like on the spot in various academic languages, and certain terms like autoethnography probably have no equivalent in Thai language. So some of these academic terms are really difficult to kind of translate from one language to another. So a massive thanks to all of you. I really, really appreciate the chance of being here, to get the feedback, and to have this fantastic scholarly interaction. So. ก็อาจารย์ก็บอกว่าขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ฟีดแบ็กของทุกคนนะคะมีประโยชน์มากแล้วก็คืนนี้อาจารย์จะกลับไปที่ห้องแล้วก็ไปนั่งพิมพ์ของทุกอย่างนะคะอาจารย์ก็ขอบคุณนะคะจะพูดถึงการขอบคุณดิฉันก็จะเป็นการ self indulgence ค่ะแต่ว่าคือแปลยากหมายความว่าไอ้คำอย่าง ethnography มันมีคำแปลภาษาไทยอะไรนะวงศาอะไรนะคะวิทยาแต่ว่ามันแปลแล้วมันไม่เข้าใจอะค่ะI just told that there is a Thai translation for ethnography but it's Sanskrit ชาติพันธุ์วรรณาเลย so it's also a foreign language which we borrow so it makes it more difficult to understand so you may notice that I have to actually make it longer for the whole translation because we don't have a concise conceptual translation อาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ so on behalf of the Faculty of Political Science I would also like to thank Professor Roland Bleicher for your excellent and really eye-opening presentation and I mean personally I also would like to thank you for coming all the way from Brisbane, given all kinds of issues that you may have, and it's a long way. So, and we really make use of your
stay here. So you have a lot of work to do for us. So I am really grateful for your being here. So thank you very much.